Eyio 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 50. Akorusia ateba ng'a amakweri nase ekererwa ogesoma abwe, naborigwe ng'ai okobua kwao kore, ekero chingaki chiria Yeso agochicha. Amakweri nase ekererwa. Bono iga nintwe togoetanana gochia amakweri, lakini chingaki echimo Nyasae oito nache ntoche koboria makweri ng'a ayairire abanto baminto ng'ai amo okobua kwao kore. Eri nekero chingaki Yeso Kristo arachiche akoorire abekire ebinto bionsi bionsi amagoro aye. 58. Gaki baminto abanchwa. Bono togoteemwa ng'a gaki abaminto aba twachire abanchwa. Mobe ne chinguru motari gotengechigwa. Abana b'enki iga mobe ne chinguru motari gotengechigwa. Momente mono gokora emeremo y'Omonene ase amatuko onsi. Moteeme mono gokora emeremo ya Nyasae amatuko onsi, chingaki chi'obuya, chingoki chi'obororo, chingaki chi'omogoko. Tokore emeremo ya Nyasae. Abana bonki eye iga Nyasae tiga abaremie, abaike ang'e, moba mogotengechigwa, moba mokonyegerigwa ng'a nonye baba otimokire. Nyasae tiga asine amaka ase enchera Yesu Kristo Omotoori oito. Amen. Omwanchwa, Tata bw'okobua okonene, mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Mbuya mono ase engencho kwaete kwaretete omong'ina ase ekenyoro eke. Obeire obogosenigwa okonene ase enka eye iga na ase ekenyoro eke. Na kobua mono chingaki chia rero ekero tokomokoba, tomokobe namasikani aye onsi aria abwate. Abarai bagotenena omoroberio nababekire ase amaboko abo. Obarae goika ekero torakore, esiko nebakobikoiranere. Tari mwanyabanto oranyore esiko naye. Amake tiga agwenere asore ase Yesu Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono omorisia ase engencho ye ribaga ritang'ani twaigoire omosangererekano, kamoranche abana b'omong'ina ntorabarora igaa mwensi. Abana b'omong'ina karuka abwo, ninchwe abairi baino baiche aa. Nabo eranyarekane tokorangerie, etoke toiyo twatumire echapter yao. Igo ng'a ntoiyo asore ekero orare, oise kobera aiga, ribaga eri kwanyorire. Bono ase engencho twaigoire, oria baria ekwaya chiria chiroo, chikwaya chiria chiachire aa, Ntagete nyore amasakara aria ekwaya chiria chire aa tobarangerie motere. Igo totagete amatera, iga nkwana nchiyo. Amatera na ogosaba, igo kamoranche, igwera igo buna twatebire igo, ekwaya chiria chire oo, ekwaya aria bwana, inchuo ango moigore omosangererekano oyo na ogotera. Ekwaya ria bwana ng'ai ere? Ekiagera nero etakeire koigora omosangererekano oyo iga nogotera. Kwaya ria bwana okorora ng'a teracha, nabwo baria bakareka, baria bare tayari. Ekwaya reta amarieta gocha aa, reta amarieta gocha aa, erinde. Tonyore amatera ayio, ekiagera ndoche ng'a chikwaya nchiraika. Ekwaya eria ere aria ndoche ebegete chiuniform buya iga nki mono mokirerete iga ekero nkona korangeria ng'a ekwaya ng'ai ere. Onye more ekwaya, kanga mwaikire aa. Eyio kwaya ki? Nyamat eh? Nyamisaro. Okay, Nyamisaro one, intwe ango nogotera aiga. Inchuo bwango na kwaya chiria chiroo, toma amang'ana gocha. Igo nari tochagete. Ekero Nyamisaro ekorwa oo, naende ekwaya eria eratoke, nere egocha. Inchuo bono bwango. Riabwana muna gocha riabwana muna koba ang'e, riabwana ase ogotera. Abairi baria more kare inchwa, inkabwo etagete oyomo bweka ogotigara abwo ase omong'ina magokoro, oria obegetwe oo, nere okworokia abageni, lakini abande bensi pi, korukani igaa. Tira gocha bono bwango. Karibuni sana ekwaya. Oyo Na efamiri iga egoikaransa, oyotari efamiri gati aa, efamiri yonsi pi, abachokoro mpaka bensi pi nabo bakobera gati ya ekegutu eke. Igo oyotari efamiri koranche kana kwerigeria ango, ebirogo na ebinge gochia aria, ebinde gochia rogoro, ebinde ebire bosa, ebinde ebiria, ebinde ebire emete ime aria ebinge. Igo igaa na efamiri. Ogwechanda obogima obo naki bwoma, gwatemire ebiasara toranyora, gwatemire emegongoteni toranyora, bodaboda tata ominto omorero ayaya. Imbaboranie nkanisa ki yakogenda, ekero oratware buna inche mbwate. Baraborie nkanisa ki yakogenda, bande mbatebe oyo nigo agenda Illuminati, bande mbatebe oyo nigo agenda Devil worship, rigereria tata nere nabwate. Isi yaye teratiga gosesenia, rora rora. Rora rora, rora rora, rora rora, abatakanwa batigarete boka, baikare. Eba omokungu otamete akagotiga, aye tata nobwate ogosemeria. Eba omosacha otamete agakwa. Tiga babe buna baria buna tibabwati. Bebare ng'a tibabwati, yaani omanyete morisia ekero obekete okorabeka abwo. Monto mosacha nabanchete monto mokungu sana. Bono omanye gotebigwa ng'aki mobare ng'a taiyo. Eki twanyora korwa igoro ng'a ekero getigarete negeke. So onye tokomenya buya, obare ng'a tomobwati ase ki? Ekero omokorere Yeso. Genderera ango. Na baria bakorera babe buna tibari korera. Na intwe aba tokorera abana b'omong'ina Jemima, efamiri y'omogaka bwana, toise komenya ase ebirero ebi, toise komenya oo, nabo tokonyora amang'ana agotochera mobasokano. Baria bakorera babe ng'a tibari korera. Na onde ogogete, nere abe ng'a tagogeti. Inki otari gosomera? Na baria bakogora babe buna tibari na gento. Na baria bagokorera ense eye babe buna tibari koyekorera. Na baria bagokorera ense eye babe ng'a tibari koyekorera. Ekiagera ense buna ere. Ekiagera ense buna ere bono. Ngoeta ere. Ngoeta ere. Mbuya mono Morisia ase ogosoma okwo okuya. Abana ba Nyasae, oyo togotebigwa ng'a totige bionsi tomochiere. Tanga Azimio, oyo togoteba ng'a tomochiere, tanga Kenya Kwanza. Ekero riria tokoria uchiira ya kwamba tutaanzia hapa chini alafu tuende juu, sasa mambo imebadilika, tumeanza kulia. Lakini tutakaposikia sauti ya Bwana ya kwamba Bwana anatuhitaji, ntokoba na mechando rinde rinde ekiagera oyo okorokwa Nyasae eira arire mpaka abe okoyeikerania. Buna bono agotebia abanto ng'a ense bono buna ere bono ngoeta ere. Igo Yeso, oyoriete eira, agatotebia ng'a nkoenda ande ase Tata, inchi kobaroseria aase, ogotangasa ng'a enyomba ya Tata iga ere nobomenyo obonge, etagete bonsi. Nere oyogoteba ekeene. Na keria atebete, ng'a ngocha are, ukweli ni kwamba Bwana yu karibu kurudi vile alivyosema katika maandiko matakatifu. Omanya gotebia abanto ng'aki, Komoramenye ime yane, na. Ime yaino inamogenderere kwama. Bono bache ase omosangererekano. Na aba Nyasae abacha koarigania enyangi y'omong'ina Jemima, ninawaombea mema, ya kwamba Bwana azidi kuwa nasi. Tuombe. Omotongi omwanchu Nyasae, Tata oito ore igoro, nabo kwaroche ng'a mbuya omong'ina oria. Euga chingaki echi nkwabwate. Sababu, buna amariko agotwegeria egetabu gia Proverbs kumi na sita fungu lake ni la tatu inatangaza ya kwamba naki Omonene okorire kera egento ase engencho gete. Bono nabo ekonyarekana amakweri y'omong'ina oyo iga Nyasae akore ebikone bi'okonyorera abande ase ogotooreka. Koranche chinkwana chirabe chikoagacha enka eye, na ekero ring'ana riao Nyasae rigocha ase erieta ria Yeso, ndigwe bosa rinyare kwama. Tiga ogwancha kwao gokoreke rituko ria rero tokobake na kogotogia, ekiagera twasabire ase erieta ria Yeso ore Omobori oito. Thank you. Mbuya mono sana omorisia ase eng'encho ekebungo ekiya giokoremia. Bono gati yaito ntore na omogambi chief noyo are aiga, lakini ase eng'encho ya kikasi nkogenda are emeeting, bono nabo nare kogania chief aiche erinde Atoe ng'ora, agende ase engencho y'emeremo eye iga ere ase amareko aye. Mbuya mono abairi na abasani abacha rituko ria rero tokorangwa twensi iga iga. Mbuya mono. Ase esauri ekero tokoigora ebinto ebi igo okonyora gokoba directed. Bono nare ko gokwana iga. Amakweri na amakoro, lakini nabo akoba amayia ekero omoibori asirire, gose omonto oo. Nare gotebia abaminto oyominto nyagaka na abamwabo, rema sana, rema mono. Abairi. Motware obotoereru obuya, na abana kenyoro tokore omoyega bw'omogaka bw'omong'ina oyo buya. Inchuo ango oyominto, chopo ng'ai are? Chopo omonyagitari, inchuo ango gocha. Omomura oyo omomura oyo ekere nkomotoma akominyoka sana, naende omuya, naki nkoramoera ribaga nere arakwane ake, mane koa chibu ribaga. Mbuya mono chifu ase eng'encho ye ribaga, inche Job, omogambi nabo atwegerie ase ekanisa, ekero arenge ase ekanisa aria, ekwaya, na omong'ina oyo buna arenge omokristo, nabo twamorora buna twakina, nimaete gagocha koirana nka nache asoe ekwaya omogambi. Nanyigwete bori? Mbuya mono. Ntagete goteba ng'a chingaki chiaito ngoika chire, etwache amo na esukuru ya Sunlight, ase ogega agokora. Naende iga abwo getauri nkaa, nonya kere bonyanka aa, na abanto abamo tore. Engaki eyio egoika, chief, ntokwane amang'ana make buna estaff, twacha koa oyominto pole, oyomo oito, lakini ntagete goteba ng'a. Ekero twabekire ensemo eye buna bono togegete obogambi bwao goetera ase abana basome, abana baria okonyora bagwakana ne chikadi iga, riabache sunlight aria tobakonye. Ekiagera momanyete buya ng'a sunlight nonya na ase chistation chinyinge mwarora gegotangaswa ng'a nere ekorete buya. Igo tiga abana aba bakonya goaka chikadi aba barentwe aria, tobasose buya iga egere babwenere. Mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono Job nonyore amabaga nonye na atano ninki igo ntogwancheti rende mabwo naende esitabu nokara. Bono mwateba ng'a abagambi mbamanyeti gotera lakini rende beka ngo tata egento nkere abwo ntagete motegerere moire akang'ana akamo korwa atari inche, getorara gose. Abwo nabateri baterire mokoigwa, nkorera abwo. Ring'ana eri morarusie oo. Thank you. Moigweti amang'ana ayio? Obwanchani boria bwa kare mboiyo. Nare koenda aria engaki abo Peter Maragia morisia bare gotoira gionsi aria aria. Twaita ebituma, bituma tware goita rioka, otari komanya ning'o oiyegete. Lakini ase rero tokorigia gento ekio oroe ng'a esumu orabekerwe, ogotera kwabatebirie. Ng'a baria abagaka baria abakoro bataonchogete ebare gocha gosanga ase gete, na abakeresto nabo barabwo basanga ase gete. Iga abanto baminto, timbwati amange, ndabatebi ng'a tiga ngo intwe twensi, twensi buna toraa na aba Nyasaye, twensi buna toraa etotongire na Nyasaye, totware obwanchani ase intwe ase intwe. Chibu karibu. Ooh, madam ninchu. Kwanebire, oyo nomogambi oyore omochokoro gocha omochie oyo nomochokoro o marehemu. Karibu. Mbuya mono omosenior assistant chief oito bwe area eye iga. Ase amarieta ane nkobakwani mwensi pi mbuya more? Abairi ba baba mbuya more mwensi pi? Abasani rende, mbuya mono. Ase amarieta ane nkorokwa Margaret Nyanchera Otoigo, na omo assistant chief oria ontweka sub location. Inche na omochokoro, mama ominto akorokwa Eunice Kerubo seito Mbochi. Bono rende nainche buna omogambi oito aa ndangeiri gocha iga iga tiga nkwane kwa niaba ya abagambi, inche nachire iga iga ase eng'encho ocha korera baba, baba nigo arenge omong'ina bwa ogosemia, nere otokini, chinka chiaito buna ekero tware konyora more especially abana baito, nigo are gocha otokwaneri. Twasiriri. Epira yaito, lakini rende nki torakore? Tiga tomosabere atimoke ase omorembe, nkorengia abachokoro baye bonsi pi, baba buna arure ase oboiko bw'ense, intwe atotigere ebisio biaye twensi. Onde taiyo are korigererigwa goteba buna omochokoro oyo nomobe. Nonye nonya nobogambi obo bwane nanyorete, nigo antebetie ng'a gokogenda aria ao otware amasikani na abanto bamino, naende nonyore eng'eria, naende nkanyora eng'eria ya obogambi. Moroche omong'ina otarenge omong'ina omuya? Bono rende gaki inche tiga buna arure ase oboiko bw'ense, tiga atimoke ase omorembe, naende. Atotigere, naintwe togenderere komenya buya, obogima obuya, naintwe toike emiaka eye iga aikire. Ntogwancherana igo? Timbwati amange, gaki baba buna ararire iga, natogusaneti lakini rende Nyasaye tiga amotimokie, ere okorire emiaka emenge. Mbuya mono. Mbuya mono chief. Naende mogambi onde naye natigire? Mwasicha chief onde bwensi ora ng'ai? Oyoikire aa. Ase tiga ndwete anga ase eyemo yoka, ng'ee chibu ribaga. Maate aria Nyachogochogo ntobwate epolytechnic, epolytechnic ya Nyachogochogo. Twakorire juhudi sana twairire abasubati abwo bare abake batagete gosoma twabairire oo. Abana baria bare nka bagoaka chikadi twabairire oo. Igo nare gochia gosaba ande onsi omose omosangererekano oyo, abamaregu baminto bare inse aa, amabaga naro, tori korwa fees, ogosoma mbosa, bosa pi, efees ninche ngoakana. Aye gokoborigwa efees teba omogambi tiga akane. Igo twensi baria totagete konyora obos obo ogosoma aria chituki komina, ebinto ebinge bire oo, igo buna ekoigorwa ninchu. Ntwakoraporeteti ne driving school eyemo egocha gotoka ororo. Ero tari bosa ogosoma ero omanyete egento kia omonyene kegwakeretire goika oakane gento geke. Igo nero neche echako, twensi tiga toimoke, twegere obobundi, twensi tiga toimoke, tochie gwekonya. Chief karibu. Basi mbuya mono omogambi Simba ase ribaga, tiga ntebe pole ase efamiri. Pole ase ekenyoro kia Bunyankama, Naboigo ne sub-location engima ya Nyachogochogo ase eng'encho y'ogotimoka kw'omong'ina. Ande ng'ire ribaga rinde ria bene goteba buya ase efamiri ase okorenda omong'ina ase obwaro oboigwa. Tari bonsi bagokora aya konya mogokora, omong'ina ase aikire na gotimoka, tiga ng'ake buya ase efamiri ase eng'encho y'oborendi. Ase eng'encho ya kikasi kang'a ntwaba nainwe mpaka program eye ere lakini yabete rinde tosoke kidogo erinde tokonye ayande. Ntagete gokwana amang'ana ang'e abere iga. Ekero ore moyo, tema korosia ere egasi yao. Omogano oo gogosomwa aye omonyene orosetie otari koroserigwa na monto. Iga amatuko abere atato obwate ribaga riokoba moyo, tema korosia ere egasi yao, erinde yaba buya abanto ekere bagokwana ekero otaiyo banyora aya bagokwana. Egento kende, eserekari nebwate eprogram. Y'okoa abanto chineti gochaka ewiki egocha ntobwate eprogram etari gotenena, twachire ase amang'ana a preventive. Serikali netete gotanga amarwaire agochanda abanto baito. Iga eprogram yokorwa chineti nechake ewiki egocha, eganeiri ng'a kera omonto kere household enyore eneti, chineti echi tokorora. Totware ebarasa enene Aria rionyego, rituko ria Jumatatu, abanyachogochogo sub-location mwensi pi motokoo, erinde mwereswe buna okwerikia gwe chineti korabe. Abanyango sub-location baratoke aria ofisi yane rogoro, nabarabwo mwensi motoke ororo ase eng'encho y'eprogram eyio y'okwerikia. Ring'ana rinde, Serikali iga ebwate eprogram yokorora ng'a abana basomire bonsi 100% transition korwa eclass ekemo gochia ase ekende, abana bakora amatemwa atangaswa standard eight, kogenda bare getambokero kende, January ekero egocha twasabire ng'a mwana oria tatoka nka, abana bonsi pi batoke esukuru. Omwana otari konyara kogenda esukuru ya egetambokero kia ejunior I mean senior secondary school, Chipolytechnic nchiroo, enyacho ogochia buna ere maate aiga, ebwate ogokonywa okonene, bana mbatoka nka. Ring'ana rinde ri'omoerio, omotienyi o December nomotienyi obwate amang'ana amange sana, mpaka nonya nobosari nkoburukana bore ime. Twarosirie eprogramu entini sana y'epatroli togokora ase elocation yane aiga, gochaka saa tatu kamili chi'amarogoba otoke nka. Gochaka saa tatu kamili chi'amarogoba otoke nka omwana oo omogaka oo gose naye nonya naye omong'ina, ukipatikana inche saa tatu kwenda mbele utakuwa mgeni wetu kure Nyangusu. Iga abanto batoke nka inki? Obosari bwabeire obonge sana, tunataka kusuia. Abana baito besoirie ase ebinto bitari ebiya, naki twatebire ng'a batoke nka naende abaibori chingaki chimore nabana nka matuko abere atato, tema gokwanera abana. Abana mbaria ba serekari, eresponsibility entang'ani yokorenda na gosemia abana egeira y'abaibori. Ira ribaga erio tafadhali, semia abana banyore oborendi obuya, tiga omone abasenie, ekere moragendererie eprogram ye rituko. Mbuya mono chairman. Mbuya mono sana omogambi. Mbuya mono sana ase eng'encho y'etangaso engiya. Bono totagete gotirimboka bwango, nabo nare kogania ng'a abana bache emima buna koba tayari ng'a ng'ende gosoa ase more ase eng'encho y'eprogram. Bono ntagete korangeria rogongo ng'ai ere. Rogongo kwaya ng'ai ere eminyoke bwango gocha chidakika ibere ganga baikire aa. Chinsa chi mogoetania chidakika ibere isato X ase eng'encho ye chingaki tokogenda bwango. Rogongo minyoka bwango gocha, rogongo ekorwa oo. Mbare batokonya sana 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 totebe magega. Batokonya ase atambe nabo nganetie ekero rogongo yarure bache motwe aiga, erinde tobae enkwana eyemo iga. Abana baria gose abaminto baria korwa America muna koba tayari, oyominto onyangore namoro namorora, na abande. Igo mobe tayari, ekero rogongo egotera egokora, enabasi neyaino, moche aa. Batokonya sana ase emeroberi y'omong'ina. Ntokobeba, na baria bensi batokonya, chinsa chigotoka nkobaa tore ribaga. Ekwaya. Thank you. Mbuya mono sana ekwaya ya Rogongo ase eng'encho y'ogotera okuya. Bono etimu eria narangerie ng'ai ere? America team iko wapi? Okorora ng'a mbaiyo? Oo, gocha bare bono. Bono, ntagete togende ensemo ende, kogenda tore ensemo ende ase eng'encho ye chinsa, chigotominyokia sana. Emeroberi nabo ekogenda iga, ekero nkorangeria, oyio narangeria abamako moke baria, abatata moke, nabo ogocha na abairi bao bensi pi, motwa, mpaka abasani, abasani bao onye baroo, abairi onye baroo, ribaga nabo rigotokera iga ekero gwachire motwa. Igo bono, nabo ntagete kogenda oo, erinde mbarangeri, igo ng'a oyominto Morisia Nelson Nyagaka ngakweariganirie naye ore ogotang'ana aa. Motwa, ochicha abairi bao, abasani bao, mpaka aba pensi mpaka chikorera, nabo bagocha aa, egere tobae ribaga na baria be chibicha, mobe tayari igaa. Ekero bagocha, mwabaaka ebicha engiya, eyio egosoka buya, togocha kona korigereria. Nelson, Nchwango iga aiga, na abairi baria bacha ase eng'encho y'omotata moke Nyagaka, moche aa na abairi baye, basani baye bensi pi, mogwake eraini aa. Igo nari tochagete ase eng'encho ye chingaki, rirente okorimanyereria, Nyasae omanyete, lakini tiga toragendie chinsa, intwe ne chinsa tokogendia, egere toikere tonyore oborandia ase chinsa chingiya. Oborandia nabwo botakeire ase chingaki chingiya. Bairi bono inchuo bwa inchuo bwocha motwe ase. Yaani mogocha mpaka abana ba bonsi pi, baria ba bamonywomerete bare bo yaani bensi pi, chikategori chionsi, inchwa. Inchuo bwango, inchuo bwango. Moratiga gaki gokwanania, kamoranche, kamoranche ase ogwancha kwaino. Aye, nonye mwaumerana bono karatiga gokwanania. Amaiga ang'ora, Kai. Mwachire mwensi tete montebie ng'a bensi pi bachire. Oria bw'ebicha ontebie ng'a gwakorire. Ontebie ng'a gwakorire, onye gwakorire, bono omorisia machani inchuo obeke aba ase amaboko a Nyasaye, inchuo obasabere, inchuo oche obasabere. Morisia. Tiga tosabe. Tata Nyasae, Omotongi oito oyore igoro mono, Yeso na Omoika Omochenu, twagoakeire mbuya mono ase chinsa echi chia bono mobaso gati. Rora omong'ina Jemima rituko ria rero omoyega oye okoera aenigwe, omwana oye ochira nyagaka, na abairi baye. Bonsi twababekire ase amaboko ao, Omonene obakonye na kobaremia, na intwe twensi pi abwo tore omosangererekano oyo otoremie ekiagera twaikeire chingaki chiria chinkong'u chi'obogima bw'ense eye bwakong'ire, na amakweri abuchire. Igo omong'ina ere okoorire orogendo rwaye, mokonya abatigaire, erinde bakoinyore bache asore, erinde bagosasime, beariganie ase engencho y'oboruoti bogocha. Twetigire asore twensi pi ase omosangererekano oyo twasabire ase erieta ria Yeso, oyore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana. Nare gosaba moikaranse gaki. Ikaransa. Nabo emoroberio okogenda igo. Buna twagenda igo, nabo tokogenda igo. Bono, okay. Eh. Oh, tiga inchuo minyoka gocha ekero ekero etimu nere narangeretie ya America, enagocha iga, enagocha iga igo bono nasariri chingaki. Omorisia mbuya mo- Omorisia mbuya mono ase ribaga, inche nigo nachire aiga buna ekore ya nyagaka enene. Bono igo nare gochia goteba ng'aki, chikorera chiria chiane chionsi, abana ba chemima baba, na abachokoro, na abanto bonsi, na abairi, na abasani aba toetanaine, kamoranche motokorere amasabo, amakweri iga are ay'obwoba. Ekero omonto arure gati yaino, igo obwoba bogocha obonene. Igo egento nabasabire omosangererekano omogima chinsemo inye, motokorere amasabo, naro ararente oboremu ase enka eye iga, mbuya mono ase ogontegera. Mbuya mono oyominto Onyangore. Abaminto nabakwane mbuya more mwensi? Tingotwara amaange mono, igo nkobakera mbuya mono mwachire enka yaito gotoa pole. Omong'ina orarire, omong'ina Chemima, oitwa aye oroka Sabiri, gose Onseka, na omong'ina orenge omong'ina omotoereru, omong'ina omuya, otwanchete, nkoinyora ng'a chingaki chiria twarenge abana abasinini, buna inche bono ase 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 moisaransete noo noo seitonga kabisa, bwa omogaka omare. Naende enyomba eye iga ase y'omong'ina oyo ore iga iga twarenge abamura abange sana, tari goteba enamba, ekero tware koroserigwa endagera tware gokorana ne chinyeni. Bono ekero tata kare gocha botuko onye chinyeni chiakorire ki? Chiarire, tata na omonto obwate emechie etato, twabe ng'a omogaka saa zingine naende agachiete, taracha bono tiga toite endagera eye toyekorerende bono. Chinyeni chikoera, mama tata ng'a bwata egesabiri eke minyoka mwa omong'ina Chemima more ase enda chinyeni chinyeni nchokorete ki? Nchiroo. Noo tware gochakera, tokonya chinyeni mwa Chemima, gose mwa magokoro sabiri, twairana. Totanyore twaproceed mwa omong'ina okorokwa Nyaboke. Totanyore mwa omong'ina Nyaboke, twagenda mwa omong'ina okorokwa ng'a Nyamosi. Nabo abanto bamete ngaki eria twarenge abasinini bamete igo. Lakini ere abanto gosaba bare chinyeni echio mbakorengereria. Inki kiaba? Obong'iti bwasoa, noro obogi no- nonye nonye masomberera ntori korwa rero gose maigatera, egento eki nkero rero, ng'aki mwaba? Bono gaki ntagete koba kobarosia nabakera mbuya mono, chingaki tomaete chingaki chinkong'u mono, togosaberana, omorwaire aichoire. Naende ayane aragoche ase engencho y'obogotu rende, omong'ina omong'ina ta- tarakoretie amatuko aye, lakini rende Nyasaye bwanchire okore ki? Orarire. Bono rende inche twagete korwa mumbu, ngocha narenge, namaete ng'a inche konyora amang'ana aya nange nchikare ngocha, kare amatuko amange ngocha nkore nakwo na- naye na nakwania omong'ina oyo twakwa chibicha komo, lakini bono ekero riria nkaererete gocha ase nare korwa, nkoigwa omong'ina orarire, ekaba bahati mbaya. Na bamwabo nere ore omoigwa gochia ase omochie oyo, Omwana Penina nakomogwelcome nere ache nabo tware twarwete komomumbu nere akere mama omwa ng'ina koro pole. Korende abanto baminto ataracha nakobatebia naki chingaki eitometire ne chingaki chimbe, amorwaire aichoire, ebibe biaichoire, obooni bwaichoire, ng'ai togotama gochia? Totakomotamera Yeso? Ekiagera nere oratokonye. Chingaki chiaito nechingaki chi'omoerio. Ebinto bigokorekana, ebigotoka ng'a ogocha kwaye ng'ang'e kore ki? Ng'ang'e kore. Gaki, inche nabo ngosaba inche nomorisia, nabo ngosaba ng'a ekero nkokwana buna engokwana, nabo omanyete kobatebia ng'a tamera ase ng'o? Ase Yeso. Penina ng'ai gwachia? Oh, amaiso onsi amaiso ere amaiso atoire. Igo nere tingomate tingomotebia nere abakwani, chiema abakwani Penina abakwani. Nere chiemima. Narianchire abake na abanene, abasani ba baba, abairi, nabakwanire bwairire buya. Nkobakera mbuya mono ase eng'encho mwachire koba kerori, ng'a baba otimokire. Nyagosira baba twamwanchete, lakini orogendo rwaye gose esabari yaye ase oboiko bwa ense, yaikeire engaki na rero nari rituko ria omoerio. Inche ngoaka mbuya mono, Nyasaye amoete amatuko amange. Twagokire nere, twasangire nere ebinto ebinge, otosomirie ebinto ebinge, mpaka bono atimokire. Nabo ndarue estory enke igo ya baba, ase eng'encho ng'aki namomanyete. Baba nyagosira, nere onderete, Insa korwa chihighlight chinke igo, iga are gontebia buna ase abachukuru bonsi pi abwate, narenge omokonu ase okoragera, akang'igateria ekero lakini nkamosinya ase bonsi pi. Akamanya gontebia na egento arigetie iga are komenia erongori na ekiara, mpaka naigota. Igo nere ogerete nakinire mpaka nainche nabeire omonto omonene. Gocha gocha, etware gotogani nere ondoka baba, nainche namoroka baba, amarieta namange are kondoka. Mpaka ekero nang'ainire, nde esukuru, I think narenge form two, rituko erimo nkorangerigwa gochia esukuru, by then orangerigwe gochia principal office nabo okomanya na nkwarikorete. Ekere nkogenda igo nde na obwoba, lakini timanyeti egento nakorete ngo nki gese nki gose eke nakorete, rero naikigwe ekegambero ekenene. Ngochia kogenda ofisi nkanyora baba noyo are. Kabisa bono nkaondoka nkabuga nkende kiaba abegete obosio boria bwa kikasi, ngateba amang'ana asarekire igaa. Omwalimu agantebia ikaransa, ngaikaransa. Baba akamanya koboria omwalimu nasokia oroboti rwaye ndore ng'aki agokora, nkakumia kai. Naki naende biambera iga, omogaka omwalimu agasokia by then nigo abwate chifaili akang'usa, ekero anyeng'usa, akarigereria, naye baba akanyeng'usa, agateba omoremo oyo are maega ng'aki ore maega iga ntebi. Bono ase omoyo one nkaba confused, baba tamanyeti gosoma naende bono morigereria ndigererie omwalimu sinywe gingokwana. Ngakira, omwalimu rende akaeresa, naende ababoretie omwalimu amochugete na amaswali kabisa atebe na ng'aki atari gokora buya iga. Of course rende nokora emeremo buya tokoreng'ania yonsi nkonyora ore ande nore ore maega gose nore kwanyorete inse. Ngateba rende nga promise ase baba na yaya ninche nkore omoki nabo nabo eripoti yansokerete igo. Agateba tobasa gokora obochari, soma bwachete aa gosoma. Ankaserete amaiso kabisa ngateba tari mang'ana, naende rende ase omwalimu tokomogora igo kwarokirwe omwenenu. Bono inche rende ngasarera iga abwo, naende nimanyete na baba, nonye ogoteba egesitabu eke arigereretie nakemaete bono gosoma. But rende nkamoa amasikani aria, omwalimu oria ekero achiete nabo atebete naigo obwate omoibori bwa eng'encho, naende tobasa gokora amagoso. Nkorengereria na mbegete omokia, ngakora korwa esukuru narenge. Baba ntwamenya nere aria ase nkamenyete Minnesota, baba ekero achete iga arenge konyora nguru nchiramoerera nabo are gotara, tware kogamba naende kobua mono inche ngotebana naria nanyorete engaki nang'ainire bono togosemani nere onsemi. Ebinde nabo tware ko differ opinions, twapingana iga abwo bono kera omonto twateba tiga atenenere buna biamoeire. Baba iga arenge omonto oanchete abanto, aria America etware komoroka oyo obwana. Nabwate abasani iga aria arosetie abange abagusii nonye na abasongo. Baba karenge nonye na ekero agotara, twamotebetie na baba toikaransa nyomba gwatara iga naria amagoro ataringaka. Iga are kogenda okwane nonye na abasongo nchera kobatebia hi habari mzuri sana, ngocha namotebia baba abasongo mbari koigwa egeswahili, ontebia omwana one mochokoro, abasongo nkoigwa bare egeswahili, ebagosmile naende bantebia hi, bono inche namotebia rende nateba na. Oko communicate ekobwate enchera enyinge enyinge, nonye sign language nere ororo nabo mogo communicate. Baba nere ogerete nonye na abana bane bamaete ekegusii, ekiagera gokobakwanera, nabo bagokoiraneria. Iga abasometie amang'ana amange, akabaganera emegano twensi. Naende iga arenge omonyagosoria omonene, kemoikaransete nere tari koborwa ng'a nagogotebia, agokogambia amang'ana amange kabisa, mpaka oteba, ngomotebia baba aria gware goteba naende gwasoire koirorera, ontebia kira, masasi taraera. Bono rende nakira ontebia buna atagete bakokora. Omanya gokora nonya na abana iga are ko make sure bakorire homework, ekiagera batakoreti mbakogenda gochiesa nonya na etv mbakorigereria. Baba nyagosira, nabwate abasani abange sana, abwo bantomete eng'ora korwa aria ase naruete, nabaga nabasabire moyiancherane. Baba ekero tware komoakera esimi iga are gotogambia, oto otosabera baba nanchete Nyasaye. Iga are gosaba kabisa, mpaka namotebia baba ogosaba okwo nogotambe tokonacherera. Baba noria orenge kobeka step by step bako oteba buna mokorikwa amarieta aino na egetabu gie ekaramu ya echuma, amotebia rende teba ne torikwe ne torikwe egetabu kie ribati, ekiagera egetabu ekaramu ya echuma tekorika isakara. Baba ninkwana chistori chiaye na obuya bwaye, nabo ndabagambie baka omoyega oyo oere. Lakini tintageti koira ribaga ase eng'encho na rire neribe, naende nonde nere naro ororo orakwane arere baba. Rituko ri'omoerio nakwanete na baba namatuko abere ataratimoka. Magega yaye ewiki ekero yaerete ntwakwanete nere tokagamba ang'e ense engima. Baba tarorokanete nangochia arenge gotimoka. Akangambia amang'ana amange, nonye ne eamate yane abwo bare abana bane, na mochokoro oye, tokagamba tokamokwania twensi. Akamanya goteba ng'a ekwincha atagete, ekwincha eyio ntwamotomerete, nkorengereria nonye na ekwincha yarenge mwaye, nero yomoerio konyora taraika konyunywa nyikore. Ntwacha na abaminto, abana baminto abankoba gocha, na eamate yane, ase eng'encho omochokoro oye atanyarete goika iga iga, momura ominto oyo okombwatia, twacha nere. Kwa niaba y'omogaka one, na bagocha nere aimokie okoboko igoro morore ng'a notore nere. Buna nkonya gokwana iga, Mbuya mono, anga mwaikire aiga. Omokiare oyokombwatia omogati inchuo, Bono. ororokane na ngwankoba. Mbuya mono. Kobakona gocha, abanto ba Grace bensi pi ninchwa. Abairi abasani bensi pi ba Grace, inchwa ngomotwa mwensi pi. Mbuya mono naende tingochi kobwata rikonde eri rinde gaki naakire mbuya mono naende nagokire kabisa ase eng'encho Grace mwachire ng'ai are? koneresi baba. Grace ganga gwachire motwa. Nyasaye tiga abaseseni, mbuya mono. Ekero obwate omosani ogokorora ekere kia amaya na amabe, obwo nabwo obwamate obuya togotwara ase ekemwanyabanto. Grace Tiga inchuo nkorere iga iga. Mbuya mono. Nabo ogotena abaga inchuo inchuo abaya abasani ba Grace abana baye bensi pi, inchuo ango motwa. Inchuo motwa iga mokore korwa mpaka chikorera chiaye inchuo gocha aa. Abana pi, abensi pi abairi, inchuo ango motwa mwensi. Kibako na gocha nabakwanire mbuya more, inche erieta nkorokwa Stanley Areba Yogisemba, buna Penina ateba, ninche nkomoruma iga, oyominto tanyarete goika, lakini rende notwara ching'a tiga tokobe Penina, na nonye mwateba toakwe chibicha chioka, gati yaito ntobwate abwo mo- mo- moragani komanya, oyo Nyandege nere noyominto, na oyo Nyandege, ase baria bamaete ekegusia ama amarieta nabo akogenda igo, oyo Nyabiage nere okonduma iga, oyo Eunice nere omokogoti, tiga ntume oyo nakwane ere, oyo na omwalimu oyominto nere korwa ase enka twarwete. Abande mogechigu ng'aki nabatuma, tiga ng'e oyo nere introduce. Mbuya mono ase ribaga, family ya omong'ina Chemima, na abasani bachire iga mbuya more mwensi? Imokeria okoboko igoro twakere Jemima okwaeri. Mbuya mono. Ase amarieta nkoroku Malak Matara, korwa Kiamokama ward, omo MCA ororo. Omo MCA oino iga iga nchera are, nkagerete noikire magena, oikire mbuya mono thank you mheshimiwa. Bono naikire nainche koegwa ribaga ndakwanie abanto baminto. Aba batenenire aa ne chisokoro chiane, na Benina mbaa bakoruka, etwachire naintwe koba kirori. Egento ekenene toratebe, omong'ina Jemima orwanire esegi engiya, she kept the faith, Nyasaye tiga amogate ase agiya. Egento ekenene, abanto baminto, tosaberanie buna abarai ase ecounty yaito, nkobwaterana tore nomogabana oito buya, ekenene moratosabere tosukie Kisii County to the next level. Chisegi nchiroo, nechisegi chia kawaida, intwe twanchire komobwatesia ase eng'encho y'amagenderero a Kisii County. Omweshimiwa nakwane amang'ana aga iga, ye ward yaye, inche montigere nchi gokwana ase Kiamokama ward. Nyasaye tiga abasene mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga. Bono omorisia, morisia basaberango, morasi Peter, beka ogosabango. Mbuya bono omo MCA, tosabe, Nyasaye oito twachire asore, egroup eye twatenenire aa, neye ominto Grace Bosibori, omwana okabere obaba. Bono twaye nkobasabera koranche obakonye, efamiri ya bwana yonsi, na efamiri ya Kuma yonsi, twanyetigire ase amagoko ao koranche. Obae oboremu obo, ekiagera omong'ina ere okore orogendo rwaye. Abageni baye bacha ekero bararue abakogenda, abande twarware, na abande barwe ang'e, amabera y'epaara abe ase tore. Erori etigarete twanyetigire ase amagoko ao nyire aye buna oranche, twasabire ime ya Yeso Kristo ere Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana. Karansa, abana abasike ase engencho baba nomong'ina mono chingaki chinyinge. Igo baria nkorangeria kamoranche, moratiga koba chairman motwe. Momanye ng'a echairman neyemo korwa ase engencho yokominyokia chinsa. Igo mbuya mono sana ase engencho y'ayio. Bono ntagete togende ase emende, omwana okorokwa Eunice nchwango, Eunice na abaesani baye pi inchuo motwaa, mpaka bensi pi, bairi, basani, chikorera chiaye chiroo nchwango motwaa mwensi pi, moche bwango. Tema bwango, tema bwango, tema bwango. Ee, omo- nimanyete bo, omogambi are, bono aa namorangeria buna omwana, oyio ore makomoke, bw'enkei. Ee, inchuo bocha bwango, inchuo mwensi pi kamoranche. Kamoranche kora bwango moise korigereria igoro, nabo mokorora ng'a riire riang'eire goonchoka. Baria b'ebicha, mwakorire? Okay, nkorenge ng'a bakorire, kamoranche abande kora iga ing'o, bono sabango. Bande karansa. Bas. Mbuya. Omotongi, omotongi, Tata Nyasae omonyamabera amange, twakorangeirie ase ense eye, aye notoroche buna gwatobokia korwa aria, naende noroche obware twarure, ense gwatotongete naende ogatobeka ase ense eye omotongi. Mwanchwa, rora Tata twachire ase omong'ina oyo omogotu omwanchwa, okourire orogendo, twancheranire twensi abairi baye, abasani baye. Ng'a tata aye naye omanyete, naende chingaki ogose ogochia komobeka naye omanyete, toganyere amatuko aito, toganyere amatuko aria aito, kera oyomo ache gosiboka ekere oratorangerie Yeso. Tori gogochika twensi pi ekero tokorwa, otwanchere otoiranie naende ng'ora ase twarwa. Tokorandia amange, tomentere ayande amake inse y'amabera ao na aya Yeso Kristo Omotooria oito nasabire. Amen. Bas, mbuya mono esauri onsabeire omwaka oyo, in one sentence sintagete gotebia mbuya mono, oyo Richard Omweri otoigo bogichoncho omwaka bwa omogambi, baba chemima tingokwana, Penina nakwana, I want to say rire neribe, lakini baba nomuya, Tomokase omorembe, inche nankwanerie abana baane, achakere engaki antebi, moche koroibora, moche koroibora, mpaka nkamba goika 20. Thank you so much. Mbuya mono sana. Igo omong'ina oyio nomuya orenge, atagete egesaku kine kabisa, muya kabisa. Mbuya mono sana. Igo ayio naro amagenderero amaya omong'ina abwate, atagete egesaku kebe kore ng'aki? Gekine. Mbuya mono. Bono totegererane engo. Bono Twaigwananire? Bono ntagete oyominto David ogega, inchuo ango motwane abasani bensi pi, mpaka nonya naria baria ase ogokora emeremo. Nabo bagocha abensi pi. Naye baretera pore. Abasani bensi pi mpaka nonye naria omwalimu, daktari, daktari noo okobera aa. Daktari noo okobera aa, naende naye okobasabera. Eh, gose omorisia noo are korwa magega ndoche. Inchuo gocha bono mwensi, inchuo ango mwensi pi, omanyete naberereka engori ase gete, tindi gochi koberereka ngori, ekero ngwakera nse, igo mogontiga amatobe igoro. Bono, nabo ntaye togende ne chingaki, oria nasaini bweka na ogosaba gweka. Inchuo bwango, inchuo bwango. Esitabu eria yatebetie asare mwensi pi, tenena gochia aa, mpaka abasani, abairi, abana, bensi pi, inchuo motwe aa. Inchuo mwensi pi, mwacha bwango. Na baria b'ebicha moratiga gokwanani, ogokwanani mbadaye ekero twakorire. Okay, baaka ebicha, tari okobaaka okobarusia, ase kobaaka ebicha amang'ana agokong'a. Montebi ng'a mwakorire mbuya mono sana. Bono ase eng'encho moroche buna ere iga, omorisia Sabango. Mbuya mono ase ribaga tosabe, mobori Nyasae mbuya mono, roche gwatokonyire mambia engiya, twachire ase eng'encho yokorora abaminto, abare bosia, na abairi b'omotribe oito Old David, Mbuya mono ase engencho y'okobakonya bachire aa. Na abanto bonsi bachire aa, nabo nasabire ng'a obakonye, tibaraigwa ake bakonye ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo Omotooria oito. Mbuya mono sana. Toikaranse. Bono, nkorengia twarure abwo, kwamakire. Bono Josephine. Bono igo ntagete togende naende ensemo ende. Eh, the late Josephine, abairi baye, abana baye baria bacha aa, inchuo ango motwe aa, mpaka abasani bensi pi. Josephine, abairi baye, abasani, chikorera, inchuo ango motwe aa. Josephine, Mbaiyo? Okorengia ng'a nchera bare. Bono oyominto Harrison Murang'a, inchuo ango motwe aa, na abairi abasani bensi pi. Mpaka chikorera chiaye inchuo gocha aa mwensi pi. Okay. Eh, inchuo gocha gaki mwakora bwango. Omanyete ekero amabere agosoa riko, ogosoa goika ororia orenge riko ng'a ng'ai kwarigereretie amabere aiteka gochia riko. Bono ndendete amabere taiteka. Inchuo gocha motwe aa mwensi kamoranche, inchuo mwensi pi. Bono inchuo bwango. Bensi pi, narorire chichaplain chiaito chiaikire aria, ribaga riaino ndiarenge oo, lakini bono komwachire abwo mbuya mono, mwankonyeranirie chinsa. Baria ba ebichaka moranche, montebie ng'a mwakorire. Mwakorire? Bado? Rusia bwango. Okay, mbuya mono sana. Korenge bakorire. Bono, intagete. Oyomo oito asabe, Ng'ai omogambi gwachia gochia? Omogambi ee, nkorenge nomaete amasabo. Mbuya mono sana. Ntarasaba, inche na omogambi Atambo ngoteba pole ase efamily, nigo twacha iga ase eng'encho y'ogosiria omong'ina magokoro, omwana bw'omogaka Harrison Morang'a, okorokwa Elizabeth Moraa, nere tobwate korwa aria Kitutu Masaba, Kimira. Igo pamoja na abairi bande twacha abwo omogaka Harrison, toseme tunasema pole. Ase eng'encho ndoche ekanisa nere aa, tiga ndete omorisia oyomo iga egere akore gosaba. Morisia oyomo, morisia onde bwensi, mbuya mono, omogaka. Tosabe, Omuya Tata Nyasae, mbuya mono naende mbuya mono Tata gwatoraire goika chingaki echi iga Tata omonto ore igoro. Noroche kwarendire enyangi y'omong'ina korwa anyarete koba ogosira mpaka chingaki echi. Twachire ase engencho ekaba kerori ase engencho y'abana baye, na kobaremia buna mama omino ochiire. Nabarabwo ngocha bare bararemie abande, lakini chingaki echi iga ntomaete obokendu mbabwate, naki kiagera riicho eri rionsi pi rianyara koba rigoika, riabaremiri, banyare koba bakomanya ng'a ototang'aneire nere ase tore ase achiire, naintwe nao toragende Tata omonto ore igoro. Bono rora, chingaki echi iga omoroberi ogendererete, kaba amo naintwe, mpaka kaa twakorire. Amake tigaika igoro abwo asore ase obwanchani bwane Omwana Yeso Kristo Omotooria oito. Amina. Asante. Mbuya mono. Kobakona kogenda, Meri, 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 kaba ang'e inchuo gocha bwango aa. Meri, inchuo gocha bwango. Mbuya mono. Meri, tenena. Abairi bensi pi ba Meri, ng'aki aya, abwo tokare ase tambe obe. Twatambogete tokare roche ng'umbu, karatiga aye. Aba abairi, basani ba Meri, korera nchwango motwa. Mpaka abana b'ense nabo bagotakeire kobaa, Inchuo gocha mwensi pi, inchuo bwango. Inchuo bwango, inchuo bwango gaki. Mbeye buna ekogenda iga nabo okonyora igo, egototurubania. Oria bw'ebicha, bw'ebichanga kwabarusiri, gwakorire? Oyio nere tiga arusie torore eye egosoka buya. Mbuya mono sana. Bono bakorire, omorisia nyabuto, inchuo obasabere, koranche, inchuo obasabere. Chibwango. Tosabe, Omochenu Tata Nyasae, Omwana, Omoika Omochenu, twakoiraneire mbuya mono kwatorendire korwa omong'ina akararete gwaikire rituko ria rero Omonene. Rora Omonene abageni baye bachire iga iga Omonene, twabasabeire amaya mono Omonene ekero baenderete obokoreri obobe Omonene. Noche abana baye batenenire bosio iga iga omwana Mary, Nabairi na abasani bonsi nababekire ase amaboko abo Tata Nyasae. Kobua mono bakonye Tata Nyasae chingaki echi obokendu, obaseseni, obasuke oche ase ogotooreka, na barabwo bamanye ng'a omong'ina otang'anire nintwe toragende ororo Omonene. Bono emeroberi etigarete egendererete Omonene twanyebekire ase amaboko ao koranche otangereire. Kobua mono emeroberi yonsi ekerane buna okogania gwaito kore Omonene. Twasabire Omoika oo Omochenu oetanane ase ense iga Omonene, kobua mono abana baye atigire magega. Twababekire ase amaboko ao goetanana gokobarenda, kobua mono naye omuya orabae Omoika Omochenu noro orababe kobakonya na kobaremia, erinde banyare gokumia ng'a ng'aki mama omwabo arare Omonene. Bono emeroberi egendererete neye etigarete twanyebekire ase amaboko ao goika yaerire, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria. Amina. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Karansa. Mbuya mono. Joyce, Joyce, Joyce Kemunto inchuo bwango. Na abairi baye, abasani baye, bensi pi, bairi ba kera engencho baye, inchuo motwa. Inchuo bwango. Baria be chibicha, mwatirimboka bwango gaki. Aya, barusie ebicha bono. Okay, mbuya mono sana, oyominto ogega, inchuo okore ogosaba, babeke ase amaboko Omonene. Tosabe, Omochenu, omotongi Nyasae oito, oyore igoro mono, mbuya mono ase eng'encho y'omogaso obene mono gwatoeire rero. Twachire ase rieri ri'omong'ina Jemima otimokire, otigeire otigire abanto baye abange. Tata oito oyominto otenene motwe neamate yaye, oyominto Grace, mbuya mono ase eng'encho ogwancha omotenenere, naende ntomanyete nabwate obwoba ase eng'encho mama omwabo otiekire gotimoka korwa ase oboiko bw'ense. Obaremi bonsi, goetania onsi, Okorangerigwa kw'abene gocha ase kera oyomo atenene ase omoika orabe ang'e korangeria. Baigwe Yeso kwarire chiira ngocha ore bwango. Kera oyomo arigane koba ang'e konyora ogotoreka gwa kare na kare, ekero Yeso ogocha koigikeria amakweri aya iga, na koyachecheria koyaboria ase okobua kwaye kore. Barure are na ang'e, nonya ne chinse chia isiko, amabera nchera iga are igoro yao. Naende okoreba ekero akoirana, bakobake na gotogena kw'ogosaba goita ase etakisi omotoori oito. Amen. Mbuya mono omorisia, karansa. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Bono, nabo tae togende igo ng'ang'e tore gokora kamoranche, bono oyomintereti Uganda. Uganda, abanto baye inchuo ango gocha motwa. Chigocha motwa. Abairi baria ba bachera oyominto Uganda nonye taiyo abanto baye mbara. Ninchuo ango mwensi gocha aa. Chigocha kamoranche. Chibwango. Chigocha motwe bwase. Mbuya mono sana. Inchuo bwango, inchuo bwango, baria b'ebicha kamoranche. Rora ango bwango. Chigocha mwensi, mbaracha bensi aria. Mbuya mono sana. Mwakorire? Oh, nara otaracha. Nkorengia oyo nakore emeremo emenene ase omong'ina, tiga tokoiraneria mbuya mono naende tiga Nyasaye agokonye, akomente ekiagera naye mwamenyete na omong'ina aria nyomba. Igo rende Nyasaye namanyete naende nere okorua ebisio bia kera engencho. Bono omorisia nya nyarumi inchuo ango, inchuo obabeke ase amaboko a Nyasaye. Mbuya mono ase engencho ye ribaga eri, toire ebirengererio ase engencho y'ogosaba, omuya Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho ye ribaga eri, Omonene omong'ina obeire ogotimoka korwa enka eye. Bono ntori korenta kende, ekiagera naye mwagamba nere bobisi, okarora omobango oye buna ogochia kobora. Abana aba batigaire ase enka eye omokogoti oye orenge ase enka eye, bono twamobekire ase amaboko aye, ekiagera rigwamo riabeire ase enka eria, oboremu bokorekane ororo ase erieta ria Yeso Omotoria. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Bono goikera iga nabo ntagete togende iga ase eng'encho yokogenda bwango, bono totarakora. Nabo nare koa korwa rikonde erinde ae omogaka tata moke omare, noara erinde nere akwane ring'ana erimo. Mogaka. Mbuya mono, mbuya mono ase okong'a ribaga ase omong'ina oyo baba. Abana baye baminto bachire aa, abakoyone bachire aa, abairi b'ekera chingencho ao ao mwachire igaa ase omochie o tata, nabo kerabe ng'a eke nakio egesio ki'ogokumia. Omong'ina oyo baba nere osieke omochie o tata bwensi pi, nere okore omochie oyo. Naende kenga nere orenge omong'ina bw'omoerio ase ogocha aiga ase omochie o tata. Nomong'ina bw'amasikani bw'ogokumia ase tore, otamire korwa ase tore. Iga abana bare baminto baria mwachire aa, na abairi baito, abare abakoyone na abare abaminto, Tosabere ogosaba okonene, ekiagera ng'a omong'ina baba nere osieke omochie o tata bwensi pi bono. Monto onde tatigareti naende iga iga. Na omong'ina orenge bw'engencho enene, obwate amasikani amanene mono, naende bwanchete abanto bonsi, ase ase omochie o tata iga ayobwenereti mono ase chinkwana chiaye. Na inche buna momanyete. Iga akore omokia omonene sana ase okobera enka seito iga iga, naende ase okorosia omochie bw'omogaka. Korende bono ase egesio ekebe orarire. Bono namanyire abanto baminto mwakwanire amang'ana amange asare, na buna aria momanyete, mwarure amang'ana amaya ase Ase ching'encho chi'omong'ina oyo, nere naende osieke omochie pi. Bono monto tatigareti naende ase omochie o tata, ase abang'ina baye, na ase abanto baria bare abanene goeta goeta goeta. Bono abana baminto, igo nabatebi ng'a rema, ense eye nabo ere, ng'a abwo nao seito bono togochia twensi. Abairi baria abakoyoni mwacha aa. Naakire ng'a mbuya mono ekiagera mwachire igaa, naende nabanto abaya more ase chinkwana chiaino na ase okobamanya buna more. Bono rende amang'ana mwakwanire amaya, tosabere, erinde Nyasae arende abanto abatigaire ase omochie oyo, ekiagera bono omochie oyo totiga totigaeti na monto onde bono omonene nonya noyomo. Igo abanto abwo baera bonsi pi. Bono abaminto, baria more iga iga ase omochie o tata, aba twatigaire, toigwane, toigwane ekiagera nainche buna mwarora ase omong'ina oyo, nabo nagenda nere igo mpaka bono goikera ase ase achire koera ase omwaka tokoigwa 1921, osirire bono. Bono bono igo nare gokoorera ngoteba, Abana baminto tiga mbatebi ng'a rema, aa nao seito, ntori gochia gochia ande bono. Monyare koba nabaremereria, mwacha aa mwatokwania, baria bare chikamati chiaino, chikamati chi'abana aba iga. Ka abana aba bagocha bono monto onde tatigareti, baria more chikamati chiaye amo na bamura baminto iga iga, ninwe moraariganie abana ekero bagocha seito iga iga. Monto onde tatigareti iga nonya noyomo bono. Okwarigania kwenu nokoragera abana abareme bairane gocha aa. Oyo ngokwana inche nomare, naende ninche omomura omonene ase Bwana. Naende bono ninche nakwane ase omoerio. Bono bono tiga totige ng'a Nyasae abarende abanto baminto mwachire mwensi, kamokorera chinka chiaino moirane buya, nabasabeire moirane moike ka buya, korende mwacha mwatorata baria bare abairi, mototiga, mwacha mwatorata, twagwenera naintwe bono ng'a ntobwate abairi baito. Tiga ntige ng'a mbuya mono ase ogototegerera, na tokwane amange. Abwo tware gokwana amang'ana aye koguru bakare gokwana amang'ana amatambe sana. Korende abana baria baminto ekero bacha bagakwana rimo, igo nakumia ng'a nabana baminto ase mogachiete omochie oria nomuya, omwakwane buya, naende mokorokia ching'encho ng'a ase mokamenyete nigo mokamanyete buya. Rende motiga chikamati chiaino mwacha mwachikwania, naende mwamanya koirana. Natebire kamo okogenda chinka, Nyasae abaire moirane buya, naende tinyakororane abatore moyo, ekiagera nabo ense ere iga. Mbuya mono ase ogontegerera, nakorire abwo ngoteba ng'a kamo okogenda chinka chiaino mogende buya. Mbuya mono sana omogaka, mbuya mono, mbuya mono tata moka ase eng'encho enkwana engiya, kwarure oboremu bore obuya. Bono, omong'ina Jemima, nabeke mbaroo, onye tata omwabo oroo, ng'ina oroo, abamura bamwabo, ntori kobeba kamoranche. Inchuo ango motwa. Chigocha abagichoncho mwe moko mogocha moake eraini aa iga, abagichoncho mwensi pi moakwe ebicha, nchigocha mpaka chikorera chiaye ninchu mobwateranigwe ebicha eyio. Nchigocha chikorera chiacha emima, bamwabo baria bara, nchigocha aa. Chigocha motenene ake eraini aa. Chigocha, chigocha mo mo. Na basubati bamwabo onye baroo burukana igo nabarangeri mwensi pi, mpaka chikasini chiaye, naende insa teiyo ngocha korangeria kabere, nchigocha aa mwensi pi. Chikasini chia chiemima, abamwabo, inchigocha aa. Oria bw'ebicha ng'ai bache? Baake rusinga ebicha eyio, rusia ebicha. Mwaka gwakorire? Omorinsi kangwana inchuo osabere obasabere inchuo osabere etimu eye. Amasabo. Bono tiga tosabe, lakini totarasaba rende, oyo mbaba, oyo mbaba, magokoro na inche nabo arenge kong'a obosemi, nyore ndiria aruete mumbu, abang'ete obosemi obuya. Tiga tosabe, ase eng'encho ndoche bwa mwaba aramogorere bobe, ekiagera ong'eire ribaga. Tiga tosabe ang'o, Tata, omotongi igoro na ense na bionsi ebiroo, ebikororokana na ebitari kororokana, twachire asore, Ntwaba tore moyo togokoiraneria ng'a mbuya mono, gwatokonyire korwa ase chinka twaikire aa ase omochie oo osokoro yane bwana, ase eng'encho baba chi'emima anyarete koba okorua ase oboiko bw'ense, otigire abamame, otigire abamakomoke, otigire abana baminto bonsi. Omonene, reta ogwancha kwao onyare koba kobaagata, Omonene, ogwancha kwao gokorekane omochie bwensi pi omogima. Mpaka bwakuma amaate, onyare koba naye okonyorenda, magokora oyotigaire noyomo oyio okorokwa Nyangweso. Omonene, Tata, gaki koranche egenderera konya komoa amatuko ekero togocha twanya korangeria namagokoro. Omonene, rigereria nomochie bwensi pi, Omonene na baria baruete ense eria, naende ekero barache bairane, Omonene okore ogwancha kwao, obentere basibare, boigo naintwe abatoraa ekero tokoirana ase chinka twetigire ase amaboko ao. Omonene okore buna origetie, naki gekogera twarorire ng'a mbuya togotigera okore buna origetie, twasabire aya totari gogochika inse y'amanyinga ao na ay'Omwana oo Yeso Kristo oyore Omotooria oito. Amen. Mbuya mono sana, karansa bono. Bono, chingaki echi, Ntagete korangeria ekwaya ya Rionkundi, echichaete ere. Ekero yaterire yakorire, omogambi oito noyo are aa, tomoe ribaga akwane torete omorani ase eng'encho ye chingaki. Ekwaya eria ya Rionkundi ng'ai ere? Inchuo bono bwango. Kora bwango. Mbuya mono sana ase eng'encho ogotera okuya, mbuya mono. Bono ntotagete gosoa ase gete, ase eng'encho ye chinsa totagete kominyokia bwango. Omogambi naro oo, abagambi baetwe ribaga kare, lakini ase eng'encho kwanyorwa, igo bono otagete gosaria eprogram. Korende, omogambi oria korwa magena inchuo ango, inchuo aiga okwane ring'ana erimo, alafu Oareganie omo MC oito aa namatanga ko nkoba request morisia nkoba request yaani mang'ana rende ameng'e buya igo. Tosabe ango ritang'ani, aye oria okwoga karatiga torasaba tora torasike Nyasae. Nyasae Tata, Omwana na Omoika Omochenu, mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao Omonene, gwatorendire naende ke obwaro obo. Genderera gotorenda Omonene intwe na abana bao naye Tata oito, enka y'omogaka bwane ase eng'encho omong'ina asirire, oyio konyora esiro, twayebekire ase okoboko kwao. Yaregani gocha ase ekerogo kiao ki'obonene obaremi chingaki echiga chi'obokendu, abageni bachire obairani buya Omonene, twaregani gocha oboruoti bogocha, twetigire asore ase eritwa ria Kristo Omotoria. Chencheni kerubo nkorokwa, omogambi korwa magena, oyo mbaba osirete, omochie oyo igaa, omwana bwa omong'ina okorokwa ng'a Nyagaka, omong'ina oyo okorokwa Gesare, na ekamati yane. Pole nka, pole mokoyona na abamino bonsi ase eng'encho y'ogosiria omong'ina, na chingaki echiga chia obokendu bwonsi tiga Nyasae abagate, aborokererie ekogera omochie ekero abaibori barure ogo gotwara amang'ana amange. Inche tingotwara amang'ana amange mbaretere bochuachi bwa amagena, obochuachi bwane amagena nkobokorera, natebiwu ng'a regania omo MCA bwe orogongo oro. Omo MCA karibu. Egere oe nkaing'ora. Mbuya mono. Baria barure magena mwensi ngaete moegwe ribaga, mbuya mono gaki naende tiga Nyasae abareme. Omogambi korwa magena mbuya mono, naende mbuya gwakora tokwareta bochuachi bwa magena igaa. Mbuya mono sa. Ngokorenda nde bono nonye rero nkorenda aye. Abanto baminto noyio nkorera are. Tiga nsoe ase egepindi eke ase ogoteba ng'a abanto baminto b'omochie o Bwana, abanyankama b'ense eye na amachoge basenyene nomong'ina bw'amatuko amange, na obogetaori bwaito gwachumure ase mba represented, tiga ntebe ng'a pole ase eng'encho y'ogosira kw'omong'ina oyo. Oyo nomong'ina bw'emiaka emenge, omong'ina bw'amasikani, Omogaka omarega amwatoire buna oyosieka omochie, naende oyogororogetie omochie ase amatuko amange, naende nabo akwana ekeene ng'a nomonto bw'eng'encho osira bw'ogosemia okonene. Omwalimu nere oteba ng'a yaya, nyowe nokomosegeta okonyora abana nere okore gento ki eke, nere oramosegeta, iga akumeti ng'a nache ase egetu naende bono korwa bono. Nabo ntagete goteba rende ng'a rende. Nambe eyemo ndererie abanto b'omochie oyo ng'a mbuya mono ase okorenda omong'ina oyo. Abang'ina b'emiaka emenge nimbwate mama aria nabakong'u korenda. Naende nabo barange nonye nobokima chinsa chinde bakaba barangeria ng'a nyarebe tiga arache ache kondageria. Igo nimaete ng'a mwaeteire amatemu y'abang'ina y'omong'ina oyo, mwamoremereirie, mwamotegereire, naende monto omonene tari ase omoibori oye. Buna bono ningenda karia inche gotebia omong'ina ng'a inche Omonene nachorwe omoe MCA iga iga, tamanyeti mang'ana ayio. Egento akamanyete ng'a omochie oria nache ng'a igo nachia konya koirerwa nchera. Bakamboria ng'a chinsa echi ng'ai okorwa, nkumia omogambi onde okorwa ase egasi yaye, naende bono akoborigwa na omong'ina igaa. Igo nimanyete ng'a abang'ina mbabwate ushauri enene ase omochie, igo nasara twanyora enene ase eng'encho ya omong'ina oyo korara. Lakini ntagete twancherane ng'a amakweri ekero achire, igo togwancherana buna abanto b'efamiri ng'a eke kiabeire. Abanto b'omochie o Murang'a na abande ntamanyeti, nare kobasaba mwancherane ng'a omong'ina oyo orarire. Ekero twancherane ng'a omonto orarire, nigo tokogwena nonye okoanyoka koria twabwate. Ekero tari gwancherana nario obokong'u bogotonyora nonya noborwaire. Igo ancherana ng'a omong'ina onyare koba korwara korara. Namakweri abanto baminto moikaransete aa, arigerigwe obong'aini korwa amatuko amakoro, monto oyo onyanyorire. Nasoma omogano omo egetabu gekorokwa ng'a Buddhism. Buddhism na egetabu abanto bakorokwa ng'a ba Buddha bagosoma buna ebibiria yabo. Ngaika aria ime nkanyora omogano oyomo igoro y'omakweri, ng'a ekero omonto oyo ore ore korokwa ng'a Gautama Buddha ochogetie ekanisa eye, gose edini eye arenge korandia, iga arenge omorandi bwe chinguru sana. Abanto begenete ng'a agokwana Nyasae. Omong'ina oyomo, omwana oyomo ore momoima agakwa, akaigwa ng'a oria nkorandia are buna maata riria mwabwana are ng'aki aria nakare korandia abwo mokutano. Akabogoria omwana okwete egetondo ng'a tiga aminyoke, kare morero ake, airere Gautama Buddha gose namobekere nyore nkoboka akore gento ki eke, aboke. Ogoika oo Gautama Buddha nabwate abanto abange kobua aba, akanyora amatemo amanene gakobatebia ng'a rende ngokwana na Nyasae, lakini tanya korengereria ng'a nabwate gento arakwane igoro y'amakweri. Akaboria omong'ina oyio ng'ai gwacha, ng'a yaya omwana oyo mbono goika akore gokwa, gaki mobekere nyore nokoboko aiga gose nakore ki? Nataboke. Lakini oria Gautama Buddha akamanya ng'a amakweri amaene timbwati kobua, agatebia omong'ina beka omwana oyo inse, minyoka emechie eye ere inse aiga boino aiga iga togende gochia maande oike kibuku moino, onchoke kochurwa rigena rogoro agoche gotirimboka na amache ogaa, gokonyora ase omonto atana gokwa, orente obooro, gose omochere otigarete mogoroba, noro oratokonye gokobokia omwana oyo. Omong'ina akarora ng'a amaoro iga are rahisi sana konyanyora agasoa kominyoka. Akaminyoka omochie oyomo oyo okabere agakora abanyankama akagenda abaigasa agakora abakinami kera aase agochia koboria ng'a onde monto onye gokwa igaa? Abanto baria naki ekero bare goitaberia ee gose yaya? Ee, onyora abokia boro bwororo mbokomokonya. Akaminyoka igo omoiseke ekero achia goika mogoroba ogoyire, akairana ase Gautama Buddha akamotebia omwana oye araire inse aria ng'a narigirie obooro korwa ase omochie omonto atana gokwa, tinyoreti ande pi. Nki kware gokorera obooro? Akamotebia bono igo buna kwanyora amakweri na amakoro gara kera aase, na omwana ore aro ekegori rituko riaye riaika, ancherana ng'a amakweri abanto bonsi ng'a bakore gento ki eke? Ng'a bakwe. Boria omwana oo ogendeka. Omong'ina okomoboria ng'a naki kware nkware gontebia kare ntige rende? Nkware gwancha mpaka kware koraetanana igo onyore experience ng'a abanto bonsi nabo bagokora gento ki eke? Bagokwa. Nabo ntagete goteba abanto baminto rende ng'a amakweri aro nao are, monto aye obwate esabu ng'a nki gocha koba mambia, monto abwati mwerekeo oratebie abanto ng'a inche nimbuete makweri ase ninche nkore gento kende. Igo togwancherana ekero amakweri achire, twancherane ng'a achire, tobe kirori ase ayio akoba, naende toroberie omorobio buya buna omwarobeiri bw'omong'ina oyo, erinde atimoke ase agaye atimokere abanto ararere abanto baye buya. Igo nabo naye gocha goteba ng'a abanto baminto tiga tweremie amakweri abeire amange buna rero bogetaorio, amakweri aya aiga ase ngokwana risango ria gatato, nintigaretie ayande ara gatato, manye gokora ng'a rero nakorire. Iga mbogetaorio oko, naende abatari bagotugutura rero rioka, mbaroo naende abande ba bare sita, batato mbate bare batara batarabangerwa ng'a bache gotugutwa. Igo amakweri nabo are kera ase, nonye na abatache bacha igaa, igo batiga abande baraire inse bacha korakoba omong'ina oyo. Iga twancherane ng'a Nyasaye. Igo ase engencho y'amakweri abeire engencho eye, abanto baminto nkobakorora nkobasorora narenge buna omorisia ng'aki, obobisi obonene na okwearegania, tomoganye Nyasae ekero akoirania oborwoti bwaye, ekiagera amakweri aro nakore gento ki eke? Natonyore. Aya naro amanene, nonye nigo twacha igaa, tari gocha koba kerori kende ase omong'ina oyo, lakini koinyorani ng'a abanto baminto ekero agokonya amakweri ataragoikera, inkeria getama gochia ase Nyasae. Ase engencho chinsa chia abakang'ana narakwane amang'ana make, tiga ndatebe ng'a abanto baminto kwa jumula tiga tomotamere Nyasae. Namba ibere, omo omo MCA o Kiamokama nakwane amang'ana make a siasa, lakini naba siasa eye nanyora nero nabo ere enga buna mborwaire igo otaranyechutia ake, okonyora ng'a naye togwasumora buya. Ntagete gosaba abanto baminto ba Gusii ng'a ntwagachi korwa omwaka oria togasa togachora omogabana oito Simbarati. Magoso taiyo komomochia ase oroche ng'a tari gokora buya, lakini namagoso goaka ense engima ng'a yaya ng'a nechokora yabekwa. Bono moroche ng'a Simbarati nechokora? Omwate inwe okorama abanyene onye moramanye ng'a igo mbabwati monto egento barabwate gioka nechoko, lakini aare koba echokora, kababua, eye nechokora, kababua akababeka nse emeni, nechokora are bado? Gose bono nomogabana echokora inche tokoba chokora mirere, noiborwe na omwana bwa echokora, omwana bwa echokora ekero ebwatire buya nechokora akoba? Yaya, ntagete gosaba abanto baminto ng'a amasikani ayio ya omogambi, na amagoso korwa kwa omogambi ache okora, korama omogambi, na ntari monto bobwate monto oyio obwate gento agoteba ng'a gavana nakore eke na eke asaria, nateba ng'a tarakora gasi, tarakora gasi. Bono rende mogochia mogambe nere ng'a ngwakora egasi eye na eye na eye, togende amo naye. So nabo naye gosaba abanto baminto ng'a rende tiga baria babeke amang'ana abo buya ng'a yaya, chingoro nchire ase bakaragereire, Ekero chiatichwa, bono baigwete ng'a ebanga buna ng'uko ende yonsi mong'anyi oyo okore gento ki eke, otichirwe bono koubire, nabo bakonya kwoga igo. Lakini rende mbaenekeri buna omo MCA korwa ense y'oborongo oro ng'aki, monto tabang'aina ng'a monto narete omosaada aria bu aria bunge gose assembly yokorusia egavana oito Ng'amorusie ase enchera ya impeachment, erio karaiba kerokio ekiagera igo tore abanto isitini na moja ase aba MCA bare parliament, ase aba MCA 71, twensi togoteba ng'a nsimba araria toroche buna abanto batebete. Na bake igo bare isiko, ntoche tobamonyerere ng'a buna oyo oino oo taiyo ororo, oo taiyo ororo, mobakwanere ng'a egasi mwabatomete ono okorwani okorwania simba arati, gose mwabatomete barete amagenderero. Nabo omanyete ng'a korwa omonto namagenderero atomete. Bono ntwabae warning ng'a totaragenda gotebia abanyene ekiagera inwe abanyene abande baino, mbande baino onye korwa mpaka aruete nyomba ogetutu, onde nabo ararue anyore nkorwa nyaribari masaba, nabo okonyora ng'a omonto onde narochiete ensemo. Lakini tiga tobwatisia omogambi ase ogokora emeremo. Na emeremo eria twabwate ase eng'encho chinse inye koyekwanera iga iga, lakini gokwana arenge egento ekemo gioka. Omogabana nambeka indbe in charge ya amang'ana a agriculture ase ecounty. Oboremi obo, kobasaba narenge abanto baminto ebinto bibere. Aiga ntwateba ng'a torosie esacco ekorokwa ng'a Bogetaorio Farmers Sacco. Efarmers Sacco eye iga egokora nebiombe buna World Bank, ase enchera ende ekero tore abanyasacco twabekire siringi milioni moja, eWorld Bank nere ekobeka emilioni eyemo. Tokobeka milioni ishirini, na barabwo babeka milioni ngapi? Ishirini. Chiaba chibesa chiaito tari koirania. So that omonto omomemba oyomo oyomo ogende orusie eloni korwa ororo ebwate 1% interest, 1% enga buna mbosa, baria momanyete nonye nebiombe. Onyora chibesa chiamokonya buna omonto, ekiagera totagete kogenda estyle eng'ao, totigerie abanto bare kobekwa amo ebiombe, baegwe etinga, baegwe chingoko, barwana mambia, onde osimekire amatoke bwoye, mambia onde obogorie ebeti ng'a mbanyore ocha bwone igaa. Oire amatoke onsi, oire etinga yonsi, oire anyore ebinto bionsi, mwabirora ebinto ebi nsa. Bono totagete kogenda estyle eyio. Totigara isiko ekiagera bono serekari teri gokora emeroberio, onye kobwate nyore nkeombe kebeke ase esacco, obwate ekeombe kiao lakini members naende bare ase egento ki eke? Ase esacco monyare gwekonya. Goetera ase esacco eyio ntoche torete ebinto binde, Twasoma biketari iga ngocha kobibeka, buna bono ntogani goonchoreria chiombe, naende obong'aini bore twabekire togocha goetera esaka eyio. Egento torakore kobakurera rero ng'aki, abanto baminto be soa ase esaka eye. Omogaka onye nomong'ina omogaka oyo, ninche morike abe esaka omo, nabo okonyora onye omosimambia ere onyorire embori, ekero Nyasae amokonyire. Mware komosaba onye neng'ombe anyore oyo? Ee, Nyasae ngogokonya are mbuya mono. Naende tibwegeneti Nyasae buya buya buna akororire. Mbuya mono rende, tiga ntigere iga abwo, rende ekere nkogenda naende nyimoke kogenda bwango ase eng'encho naende ntagete goika ande, tiga ndatigere ngori yane iga iga. Chipara ntwaroncheti buna embura egokea, ngoeti tore iga echi chionsi ntorochi buna eye ntochibangete, igo rende para tetotigete apart from chipara chiria chigoeteka ake. Chipara ngochi gochibeka tore buya, na omosimbarati nabeka omoroberio bwakorika abanto ishirini na tano, egasi yabo ere ko maintain chipara. Nkogora tore ebiragita bigokonya chipara chiria ase maintenance, ekiagera emechando naende ere ororo ebara naende ekore murero, embura egotuma mbuya ende epara eyio yasareka. Twatwarete omoroberi ng'a tochore chipara echi ase enchera y'okobeka abamura buna korwa aiga barende epara eye babere iga bakonyerenda botambe. So we are coming up with a program twabere moto moto motoremereria ake. Nataka goteba ng'a rende ngotiga nde erongori yane ase eng'encho okogenda naende Jumaate, erongori yane chiringi chilifu isato na omongwana oyo orenge iga iga natiga chisiringi chilifu ibere, mong'ere amachuma elifu eyemo. Naende nde korwa obisi aria ng'ai bono narora Raeli ng'ai bono are? Timorochia lakini nkomorigia Raeli pole gaki. Baria b'obisi mwacha tiga ngotose omonto ocha iga iga aimoke nere Raeli arore ng'a nai mbaika mbache arinde lakini masene mbache naende rero. Nere nkomoa ndere ngoria arwe obisi. Mbuya mono ase ogontegera. Mbuya mono sana. Bono ase eng'encho omogambi akwanire, okorire mbuya mono sana. Bono egento nkere ekemo getotatigaeti kegende kamoranche, mbare barete amariga aa. Korwa aria ase oyominto oge gagokora egasi, minyoka ango gocha nepasi eria gaki mwabwate, mobaise koirana nero. Kamoranche, inchuo ango gocha aa, moise koirana nero bono ng'aki agocha koragera? Inchuo gocha, oria orenge ng'ai are? Ng'ai are? Mwalimu, aye tagitari, tagitari inchuo gocha, inchuo gocha gaki, chidakika ibere, ekero omorisia akona koearegania arete pastor. Mbuya mono omorisia naende ase ribaga, Sunlight ase David Ogega agokora, intwe twachete amapema, nabo twabangete pasha yaito buya, egento nagani nokoimokia aba bacha korwa Sunlight baimoke igoro bakore okoboko iga, mokango abalimu baria estaff ya Sunlight, esukuru eye neri yakora buya naende ebwate an organised Junior Secondary, renta abana obasome. Pasha yaito ogega buna twakwoyia korwa nyomba, omanyete intwe twenda twamoyia korwa nyomba, omochairman, igo nabo ndoche ng'a ensemo yaito ntwakora, na epasha yaito ntobegete tiyare. Mbuya mono omochairman. Mbuya mono sana. Bono eh. Oyotomwa koranche togenda chinsa ngoika chire, erinde okoreta erongori eyio. Oyotomwa, bono chinsa chiaikire. Kwana amang'ana abere bono. Nainche tiga ntebe ng'a mbuya mono, nainche na erongori naretire anke igo, oyominto ang'ete Murang'a Magembe, nainche nere nabua ng'a tiga nyebeke aa, naende rende ningotebia omo MCA ng'a naintwe torigerie ribaga erimo, eri ria ICT buna intwe buna omonyankama. Naintwe tokore ki? Naintwe otonyorere maate. Onye neriaki otagete, ntobwate. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Bono oyominto morisia. Mbuya mono morisia. Abasani ba baba mbuya more? Baba tinkonyara gokwana omogano nomotambe nere ogerire twaikire ekerogo eke ki'oborai bw'ekanisa. Baba ase ekanisa arenge omokong'u, naende okorete bionsi ase biria agotebigwa. Bana baminto eki baba atebete, emeremo eria twabekeirwe mareko, toyekore ase obwegenu na ase obwanchani. Kiyoka naki nare kobatebia, keria atotigerete ekanisa are gotosemia. Mobwatere ororo obwanchani boria bobwatane kegima, tokore emeremo eye ase okoraa buna atoraire, kogenda enka eria engiya. Ase engencho ye chinsa, abarisi tenena morusigwe ebichang'ariani pastor. Abarisi mwensi pi inchuo tenena iga etageka. Abarisi anchuo kabakonya gocha oyominto director Nyagaka oyo otarenge goika okarari chinsa chia ng'umbu iga ntei mbatei ng'a mbuya mono etari nekerengo Ase engencho ng'a aria mwakorete abeire aye obobuya ase enyangi ya baba, mosesenigwe ekero mokogenda mwensi pi. Ebicha yoka iga egere. Mbuya mono, mbuya mono abarisia, Omonene abasesenie, na ase emeremo eyio. Morisia Harrison nabo natagete otenene etageka eyemo ase eng'encho y'okorua ebrief momong'ina emwaka arenge ekanisa mong'aka abatisetwe ase obweng'e egere twarigani pastor. Mbuya mono omorisia, omong'ina baba oyo oraire, naende ninche omokarani oye ase ekanisa, igo tiga ndue omogano omweng'e bwa omong'ina baba. Nabo morarore timbwati karatasi koboka ngosoma, lakini mbaba ninche maete emeroberi yaye yonsi. Inche maete ogokora kwaye gwensi, na ebirengererio are koba okorua ase abanto baye. Ritang'ani baba abatisetwe, nonya nekero abande totaraiborwa kare, emiaka ya sitini. Bono ase okomenya kwaye, bamenyete na nka abagaka baria abakoro omanyete nkobeka barenge ebibundu iga, Banya kobeka iga erinde banya gosiba, agacha akairana magega ake. Bono okoiborwa kwaye ase ekanisa gwa kabere, yaiboretwe chitariki 25, omotienyi o kianda, omwaka o 98. Aria ase oroche rwa mogutano, na omopastor orenge korokwa Siocha. Igo baba ase ekanisa, buna barusetie ekanisa korwa Nyaguta aria Okindo, chikanisa echi chiarenge are are are, ase ekanisa ya mogutano, ebranch njachete egacha aa, ase eng'encho ya barabwe ekorokwa ria Bwana. Mogaka omareno ara, omong'ina orarire na abang'ina bande mbaro, ase eng'encho ye request yabo, batanyare koika mogutano ase eng'encho ye chinguru konya chiakeire. Branch eye ekorokwa ria Bwana egacha aa mwaka 2014 ase eng'encho y'abang'ina aba iga na abagaka aba iga. Igo baba egasi yaye enene abwate ekanisa, na okonya chinguru chiamoereire, yarenge omosemi omonene, yarenge ekombosa. Ekombosa aminete ng'a nonya ekero arenge Amerika, nakombosetie amatera baria bare aa omogaka Benjamin. Baba are gokombosia ogotera aria aria, amatera naro akombosetie ekero arenge Amerika, tarwete naro aa, ebamotebetie babatotereri, agakombosia chinsa echi echi, naende agatera, naende bakarekodi. Bono baba, twasirie omosemi ase ekanisa yaito arenge namba 12 ase Leicester. Igo Nyasae tiga atoseni twensi na abatigaire magega nekanisa boigo, erinde ebisio biabene goetera baba bisesenie abanto bonsi ase oboamo. Oyio noro omogano omweng'e bw'ekanisa o baba. Mbuya mono morisia. Mbuya mono ekwaya eria rionkundi. Inchuo ase eng'encho y'ogosaba okonene mwaganerigwa, egere motere ogotera koria. Chibwango totarachenchia egere ng'arigani pastor. Kwana etageka eyemo eng'ana eyemo. Mbuya mono ase eng'encho ye rikonde ase eng'encho chinsa chiaminyokire, inche nanyora omochumba oyomo ogontomera egento aa, ontebi ng'a yaya, nonye nagenda arake, bang'ere pore omochie bwakuma omogima. Igoo oyo oramonyore ominto Elikana onyando, orure egetoro kiaye ki'eribu eyemo, naende nabateba ng'a nao more amo, obaire pore enene ase eng'encho achiete amatanga arenge gochia Kitale, noakare. Mbuya mono sana, chibesa echi nachio echi. Rionkundi, omwabora. Ee, kori. Kori mwatera egekogera gwasabwa ase abanto abange nokogania okonene. Kina mama, kina mama, hatukimaliza kazi yetu, kazi yetu hapa duniani tutapaa, tutapaa kwenda mbinguni, tuvaliswe, tuvaliswe tajia. Mbuya mono, mbuya mono ase ogotera okuya, omorisia o Benjamin. Inchuo kore ogosaba pastor agenderere kure. Ngosaba twarenge omorandia ache agatorentere ring'ana. Basi na tuamini tuombe. Tata Omwana Omoika, mbuya mono ase eng'encho ye ribaga. Monene gwasangereirie abana bao ekiagera kera egento gegokoreka nse y'erieta ri'ense, there is a purpose. Nabo ekonyarekana Nyasae oito twarora amakweri twaichana, lakini nabo eranyarekane ng'a Nyasae kwarangeirie onde anyore ogotooreka ase amatanga y'omong'ina Jemima. Mtumishi wako anaposimama kuleta neno, mbingu isuke inene nasi kupitia kwake. Ndio sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Pastor, karibu. Is the divine service. Ekiagera ense eye nense ya bene enchenu. When heaven is speaking now, Ekero igoro egokwana, everybody to be quiet. Goika kera oyomo ategerere. Nagokire korora omogaka omare mone nagosesenia omogaka mbuya mono sana mone nakoe chinguru mbuya mono sana my brother Daniel where are you God bless Daniel. you my brother Thank you. Omogaka onyankore korwa America God bless you omogaka thank you so much na abande abange ntanyare gwatora ase chingaki echi ngochi korandia tore lakini tochi korandia abanto batato rero bono togochi korandia na omogaka okorokwa Machani teri nokora igo omogaka good na omogaka okorokwa Benjamin Sasa hao ndio tutaenda kuleta neno pamoja na wao kwa wakati huu. Tunaomba utulivu na tunaomba amani. Kabla sijaanza Nyuma ntarachaka director wa Sunlight simama. Omurayi o Sunlight itinena songa karibu ngeinjwa ngange shule yetu ya Sunlight ilifanya vizuri esukuru yetu ya Sunlight igakora buya ekere ekenyoro eyo kanisa eyo esukuru egokora buya ase ekenyoro shule inapofanya vizuri katika area endamwamu egosira endamwamu gekurwa bante bagosoma haleluya igo ntokomate ng'a omosachi one emeremo emiya agokora ee bana bacha abange basome Sunlight ase bagweta god bless you amen now we want to go back to the word of god bwana ngosoa toring'ana nyasaye i am so interested with the death of this mama nabo na ngokire nyigwete buya ase ogoku kwa omokora kwa omong'ina oyo at the time the children they know Eladson and your brothers abana ba omong'ina oyo iga buna momanyete omorisia Harrison na abamino bande my brother Daniel oyo minto Daniel and the rest who were here when na abande abamura when the mama we were transferring mama from where she was staying ekero omong'ina are kong'anyiwa korwa enyomba arenge I want to thank the children the grandchildren nabo nkoiraneria abana abachokoro from America and from all walks of life korwa ense ya ng'umbu na ase okoba kwa obogima obo who bwabore said that our grandma should not die aba or batebanga omong'ina ominto stay tagokugose komenya in a cottage ase akanyomba gete iga we want to put our grandmother in a good place itwate kobeka omong'ina magokora ase agaya so these children they did a program bona abana bagakora omoroberi they did a program bagakora omoroberi they coordinated very well bagasa bakaererani buya until they ensured goika bakaba nobomaene their ng'a grandmama ng'a omong'ina oyo ng'ina koro has been put in the right house obekirwe bono ase agwete koba enyomba egiya hallelujah haleluya wana wa Mungu okoibora okuya I want to say God bless you those children. Nabo ntagete goteba tiga Nyasae abasenie abana baria. So I am interested to talk about the mama who has slept now. Bono nabo onde nomogoko nkwanere omong'ina obeire okorara bono. What has mama left behind? Inki omong'ina oyo atigire magega? What has mama left behind? Omong'ina oyo nki atigire magega? This is what I am interested in. Eke nakio bori ngokiri nakerokio What mono. has she left behind? Inki atigire magega? He has left behind so many things. Otigire ebinto ebinge magega. But I want to talk about something that she has left behind. Nintagete gokwanera egento atigire magega. In the book of Proverbs Ase chapter egetabu 13. ki'emereng'anio 13. Proverbs 13 verse 22. Emereng'anio 13 ekebungo 22. Omonto omuya nigo agotiga omwando ase abana baye, na ase abachokoro baye, korende obotenenku bw'abanyene ebibe nigo bogacheire abanyene oboronge. Have you gotten that? Bono mwanyorire ayio? Have you gotten that? Mwanyorire ayio? That is where my message is grounded. Abwo nao amang'ana ane asimekire. That is where my message is grounded. Abwo nao oboroso bwe ring'ana riane bore. Ing'o omonyene oboronge naki ateba? Iga agotiga omwando ase abanto baye. What has mama left behind my brothers and sisters who are here? Inki omong'ina atigire magega abasubati baminto bamura What baminto has she abatora? left behind? Inki atigire? She has left behind Otigire magega. something the Bible calls a lasting legacy. Otigire magega ekebia Bibilia arokanga omogano ogente koba obotambe. A lasting legacy. Omogano ogotigara obotambe. She has left something behind Otigire egento gete magega. that will be, will be ever be remembered. Bono eke nabo kegocha koba kegocha koinyorwa. A man can choose to leave a good thing or a bad thing in this Omonto world. nabo arache okomenya obogima obuya gose okomenya obogima obwa ase ense. To leave behind to his children Gotigera magega abana baye. a good heritage or a bad heritage. Omwando omuya gose omwando omobe. A good heritage or a bad heritage. Omwando omuya gose omwando omobe. I want to remind the children of this mama, Ntagete gotebia abana b'omong'ina oyo. your mom has left behind Mama omino otigire a magega. good heritage. Otigire omwando omuya. How good is it? Ng'aki ore omuya A ng'ana. good heritage. Omwando omuya. How good it is. Ng'aki ng'aki ore omuya. The Bible says it can be either good or bad. Bibilia oyo yateba ng'a nabo arabe omoya gose omobe. It can be either good or bad. Nabo erabe ng'a nomuya okoba gose omobe. What about when it's bad? Ng'aki erabe ekere ekere ore omobe. Exodus, Exodus chapter 20, verse 5 and 6. Ebitabu biokong'anya emerongo ebe. What Ekemungo about kia gatano na sita. when the inheritance is bad? The heritage Omwando is bad. omobe ng'aki ogotia ense agotigara. Listen to what the Bible says. Ekerango eki Bibilia egoteba. Hey, Tobaisa gosasima gose gokorera emebwekano ekorire ekiagera inche ninche omonene Nyasae oo Nyasae bw'erisemi ase eng'encho y'amabe abaibori nigo nkoa abana egesusuro goika ekiare gia gatato na egia kane abwo bangechete. Bono gwagiatire, bono chaka buya. Bono gwagiatire gecha. Bono gwagiatire, bono chaka buya. Bono tiagwa amang'ana aria okorigarigia, bono flow goika iga kera omonto aigwe egento ogokwana. Tobaisa gosasima gose gokorera emegwekano ekorire, ekiagera inche ninche Omonene, Nyasae oo, Nyasae bw'erisemi. Ase engencho y'amabe abaibori nigo nkoa abana egesusuro. That is why I'm interested. Goika ekiare gia gatato na egia kane agwo mbangechete. Bas, eh, yaisanire bono kera omonto Eh. okure. That is why I'm interested. Abwo bono abwo nabo bono Parents who nabania. are here, that's why I'm interested. Abwo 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 nonde bono nebirengererio Parents who are here, that's why I'm interested in. Abaibori mora eri nari Nabwata mono. You can either leave. a bad heritage to your children. Nabo ekonyarekana otigere abana bao omwando omobe. Or a good heritage to your children. Gose omwando omuya ase abana But the bao. Bible says Bibilia iga egoteba. the bad heritage, Ng'a omwando omobe. God will punish them up to the fourth generation. Ng'a Nyasae gakoakana korwa egekiara egetano na bakegiakana. Because of what you did. Ekiagera ase Because of what you gwakorete, did. ase amang'ana aria God will gwakora. punish them up to the fourth Nyasae gakoraa generation. egesuba gekiara egiakane. Oh, it's good parents who are here. Bono mbuya ase abaoria Run amora. your life well. Bono komenya obuya Put your obuya. things in order when you are Obeke alive. ebinto biase omobeke ore moyo. Direct your children well when you are alive. Bono rende abana bao buya ekero ore moyo. Do your right thing that you are supposed to do. Kora aria amaye otakeire gokora. But I am interested with the old mama because she left behind a Nabo good ngokiri heritage. omong'ina oyo iga omogotu ekiagatiga She omwana left omuya magega. behind a good heritage. Igatigire magega omwando omuya. How many elders do we have here in this family? Abarisi mbare mbare Can you ngatobwata ase stand up? omochi oyo. Can you stand up? Abarisi baga iga mwabwana tene nango. Here, can you stand up? Tene nango Elders who are here, can abarisi you bora stand up? munyare gotenena. I am not trying to fabricate my words. Bono tindigotaka koburukani mang'ana ane I am not trying to fabricate my words. Tintaeti gokong'i mang'ana ane I ncherende. am saying what the Bible says Igo now. ntagete gokwana keri Bibilia ateba bono. The right heritage, Omwando omuya. the right heritage Omwando is omuya. what our parents can leave behind. Naro abaibori baitu kanga bare gotiga magega. How many deacons do we have here? Can you stand up? Abadikoni bare babe amateye nchwango How gocha. many deacons do we have here? Can you stand up? Abadikoni bari tobwata nchwango Please gocha. come, come ahead. Come, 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 come. Please Nchwango come. buna kore omodikoni bwe amateye. I want to assure you, friends, wherever you are seated, Ntaete kobatebia basani bana moikaranse I ta. am interested with the mama who has slept, Nabo ingokiri nomong'ina not orarire. because of anything, Tari ase eng'encho yakende but when I kia. try to follow this history, Ekero nakobwatia omogano I came to realize igo nacha koinyo komanya this was a God-fearing mama, ng'a omong'ina oyo namwerewete and she omonene. did her part to put. Beka abana ase enchera She ekiya. Obogima bwa kare natimokire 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 abaibori bane tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera natimokire natimokire natimokira abasane bane tigakorera natimokire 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 abairi tigakorera natimokire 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 omogakone tigakorera natimokire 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 omong'ina one tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera natimokire natimokire Susuro. Punish diminishes up to the fourth generation. Ng'a goakana akorwa egesuku ekiagera kegiakane. So we are so interested of what Mama did when she was alive. Bono nabo togokiri mono namang'ana omong'ina akorete ekero arenge moyo. So she gave us a lasting legacy. Bono otoire omogano otigarete koba A obotambe. lasting legacy. Omogano okoba oo. That is a godly legacy. Oyi na omogano bwa obonyasae. So the Bible tries to give us some of the character traits Bono Bibilia egocha gotokonya ekorigia chimbwa chinde gete. that can help us to Build a lasting legacy. Igo bigotokonya twagache na intwe totige omogano okoba obotambe. That we may be able to build a lasting legacy. Kiagera tonyare koa kobeka omogano ogotiga togotiga oo. One of these character traits. One of these character traits. Bono embwa eye eyemo yabo ye chimbwa echi. Number one is to maintain a godly character and a conduct. Nokorenda ching'encho chia obonyasae na orogendo. A godly character and a conduct. Ayo embwa ya obonyasae nokogenda kwao I kore am okuya. talking to the parents who have children here. Ngokwana abaibori babwate abana bara. I included. Na inche ase ende oyomo. I included. Na inche ase ende I oyomo. am talking to the parents who have great great grandchildren Ngokwana abaibori babwate baka abachokoro na who abachokororia. have few to go, a few days to go. Abo babwatigatie amatuko make kobo. One of the ways that we can build up this lasting legacy Enchera eyemo eragere twagacha omogano oyo gotigara oo. is by maintaining a godly conduct. Nokorigia konyora embuya obonyasae. Godly conduct and character. Konyora okogenda buna Nyasae I am nembuyaye. so interested because Mama was so interested in building up the legacy. Bono nabo ngokiri mono ekia omong'ina ogechanderete kowagacha omogano buya. That is why she showed her children to the way of the cross. Naki naki kiagera orokia abana baye enchera The way of the cross. Enchera y'omosalaba. No another way. Naende enchera ende teiyo. Chat that is the way. Bono enchera nere eyoka. Now your mom is not there. Bono mong'ina omino teiyo. But she has left you behind Korende obatigire obatigire magega. a godly legacy. Omogano bwa obonyasae. A way that you are supposed to live. Enchera eimogwete komenya. And therefore I was so interested because Nase igo nabo ngokiri mono I ekiagera. was challenged. Bono nabo nakonya goseka goseka I am a segetwa. pastor. Inche What am nomorandia. I leaving behind to my children? Inki bono nche ngocha gotigera What abana will I bane. leave back behind my children? Inche buna omorani ki gocha gotigera abana Oh bane. yes, can I preach and get lost? Bono ngochikorandi Oh yes, can I preach and give my children a bad heritage? Nabo nkorandi ngokora ng'e abana bane omwana It's a omobe. big challenge to each Nabo one of us. koesegete enene gocha ase It's a tore. big challenge to each one of us. Nabere gosegete okonekera oyo ase oyo moito. Our mamas left leaving a big challenge to each one of us. Omong'ina orarire otigire ogosegete okonekera ase Those oyo moito. elders with children, Abarisia bari babwane n'abana. those who are saints with children, Abagaka bari bari n'abana. what will you leave behind? Inki ogocha gotiga magega. What will you leave behind? Inki ogotiga magega. Some parents, Abaibori bande. instead, Ribage ari ogokora. they build on corruption. Bono bako bakobeka oborosi bwa obokuru. They build on corruption. Bako bakobeka oborosi They bwa cheat obokuru. their children. Begeria abana babo. Just do hoarding, hoarding, hoarding. Bono Do ibisangereri, hoarding, hoarding, ibisangereri, so that ibisangereri. we may be well off. Inga etobe buya. Very unfortunate. Bono egesie kebe. Very unfortunate. Egesie kebe. Very unfortunate. Egesie kebe. The godly character Embuya is obonyasae. what will remain in this world. Naki gegochigotigara The ase godly ense. character Embuya is nyasae. what we shall take to heaven. Enero toka gotoira igoro. Oh, these other things shall be left behind. Ah, bono ebinto binde ebitwasange nabo tokobitiga. Oh, these other things shall be left behind. Ebinto ebinde byonsi onyara okobitiga. And because of that, Nase eng'encho eyio. Proverbs 22, verse 1. Emereng'ani emerongo ebere na ebere ekebungo Proverbs ekemo. 22, verse 1. Emerongo ebere na ebere emereng'ani ekebungo Listen to ekemo. what the Bible says. Aya naro amariko agoteba. I am Somi twende kazi. Bono somango. Erieta rigiya nigo rigwenerete gochorwa kobua chinibo chinyinge na okomanyekana okuya nigo kobuete efetha na etaabu. Hallelujah. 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 To some people it may sound so odd, so Ase abanto awkward. Bande nabo gegocha gegosamba. To some people it may not sound all that okay. Bono ase abanto bande erio To ngekoigweka some buya. parents it may not sound all that okay. Bono ase abaibori bande gete ngekoigweka buya. Because they know the purpose of living in this world Ekiagera mbamanyeti esababu yokomenya ense eye. is holding all that is in this world. Bono ebinto bionsi bidokona kobisangeria biri bia ense eye. But there's nothing wrong with that. Gende nkeiyo kere bobe But naintwe. get it in the right way. Korende soa ase omoroberi omorunge. But the Bible is very clear. Ebibiri gere Because eigogete it iga. says Ekiagera giagoteba that everything we have ng'a kere egento keri tobwate will come to an end. Mbibwate omoerio. But a good name, Korende erieta a rigiya. good name Erieta rigiya. is better than anything in this world. Igo rie rigiya kobua kende gionsi ekiya This ense eye. mama took care of her name. Omong'ina oyo akarenda erieta riaye. Took care of her name. Akarenda erieta And riaye. because she took care of her name, Nase eng'encho arendete erieta. oh yes, the Lord blessed her generation. Bono Nyasaye agasesenia chinderi And they will chiaye. keep on blessing this generation. Bono onye abanto bande bakare baroche ekiaro eke. Is there anything good we can do while we are in this world, friends? Kende kiyankere torakore basani ke torase ense eye. The book of Second Peter, chapter 1, verse 5. Petero ya kabere isano ekebungo ye What does the Bible say? inki ebibiria goteba. First Peter chapter 1, verse 5. Second Peter, Second Seke Peter. ebita ya Petero ya kabere eyeme ekebungo isano. What does the Bible say? Inki bibiria goteba. Omosomi. Aha, baba Ah, mbuya mono. mbuya mono, Aha, baba. aha. Inasema Ehe, Petro ya kabere eyemo isano. All right, soma bono. Na kiase ng'encho eywo eywo koromokia mono erinda ase okwegena kwaino momento obuya ase obuya chisemi abana abanchu bomonene igu muna togotebigwa koromokia ase obonyasaye watu wa Mungu, watu wa Mungu, this world is passing away with everything, Goetera abana ba Nyasaye. with everything. Era But the n'ebintu Bible byonsi. says, Korende amariko let agoteba. us be committed in the word of God. Tiga twerwe ase ring'ana ria Nyasaye. All these other things will perish. Ebinto ebyonsi moroche na bisire. And therefore build our names when while we are alive. Bono twagacha amarieta aito ekero tore moyo. This mama, Omong'ina oyo she built her life when she was alive. iga Her agacha name, obogima bwaye kare moyo. when she was alive. Ekare moyo. She directed her children in the right way. Akorokereria abana baye enchera endonge. And she did her part. Na agakora ensemo yaye. Whoever will get out of the track, Onde orabogera korwa ase omostari it will oyo. be upon himself, not upon mama. It will be upon himself. Bono ogera abe igoro yaye tari ase omong'ina. And it may not end well with whoever will go Na as teko beside the track. tagokora buya oyo okobogera. That's what the Bible says. Aya naro amariko agoteba. I am not cursing anybody. Inche But the tindikoragereria onde. Bible is saying that Lakini ebibiri yateba. she showed you the way you are supposed to live. Akaborokia inche buna mbwete komenya. Number two, Namba ibere. one of the character traits that we are supposed to build Bono embwa eyemo tobwete koagacha. is holding godly convictions. Bono nokobogoria Holding- ogoonchoka kwa obonyasaye. Holding God's convictions. Orore ng'a kwabwatereire mono This is- ogoonchoka kwa kwa obonyasaye. This is where we are supposed to go. Aa noo tobwete This is kogenda. where we are supposed to take our children. Aa noo tokoira This abana is baitu. where we belong. Aa noo togwenerete. Holding our convictions, friends. Kobwata mono ogoonchoka gwaito abasani. Deuteronomy chapter 6, verse 6 and 7. Okoiranerera isano nemo. Deuteronomy chapter 6, verse 6 and 7. Isano nemo isano ibere isano nemo isano ibere ija gosomwa. Abakwani bonsi. All right. Ehela egoteba. Sigisi egoteba. Amang'ana aya rituko ria rero. Haleluya. Moigwete lakini Yaani amang'ana, eri nering'ana ria Nyasae rigokwana, tari Pastor Mbati ogokwana, hapana, Muma Sinyati ndinaongea hayo maneno. Biblia neno la Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba whatever I am commanding you today, Ng'a kende gionsi nkobachika rituko ria rero. Command it to your children. Na gechike gochieka ka abana baino. Ehe. Moyaorokererie abana baino mono, mobe mokona konyairanерera botambe ekero moikaransete ase chinyomba chiaino, nekero morase orogendo, nekero mogochia korara, nekero mokoboka. Hallelujah. Amen. This mama did this faithfully in her life. Omong'ina oyo agakora aya Telling ase our obwegenwa ase children, obogima bwaye this is gotebi the abana right baye direction. Akobatebi This is how we are eye. supposed to live. Nabo tomenye iga. Choose what you will serve. Bono chora ng'a ning'o nkiogokorera. Holding godly convictions as we are in this world. Korenda mono ogoonchoka kwa Nyasaye kotwa ase ense eye. Godly convictions. Ogoonchoka kwa kwa obonyasaye. That says the Lord. Ogoteba omonene. That says the Lord. Omonene otebire. Is what we are to command our children to follow in this world. Ng'aya nayo tobwate kworokereria abana baito bayabwati kobara ase ense. Let us command our children Tiga tochike abana baito. to follow, thus says the Lord. Bakore aria omonene atebire. To follow, thus says the Lord. Tobakore aria omonene atebire. Number three, Namba isato. we need to demonstrate godly compassion. Nabo tobwate kworokia amabera y'obonyasaye. Godly compassion as we are in this world. Amabera y'obonyasaye gotura ase ense eye. Wapendo wa Mungu, Abanchani ba Nyasaye. tuache vitina, Totige bitina. tuache chuki, Totige ndamwamu. tupendane, Twanchane. tuishi kama watu wa Mungu. Twamenye buna abantu ba We have Nyasaye. few days to live in this earth. Amatuko namake tokomenya. But Jesus has prepared for us eternity. Bo Nyasaye otoroseirie obokare na kare. Let us just prepare our lives Tiga bono twarigania amagima to aitu. inherit that kingdom that is coming. Ekero tonyore omwando bwa oboruoti oria bogocha. That kingdom that is coming. Oboruoti oria bogocha. The next number, Enamba ekobwatia. as we live in this world, Buna tokorwa ekero tomenyete ase we need to ense. show a godly example. Nabo totagete tworokie A embu godly y'obonyasaye. example. Embwa How y'obonyasaye. we live, Ng'a buna buna how tomenyete. we associate, Buna how togosanga. we work, Buna togokora how we emirimo. train our children, Buna tokwegeria abana baitu. how we associate with our neighbors. Buna togosanga n'abamate We baitu. need to be a living example in our lives. Nigo tobe yatobethitwo baba tone kĩoro kĩria A kĩa ase living amagima aitu. example in our lives. Ete tobe ekisambe kiesa abana baitu. Psalms, Saburi 103 mstari wa 17. Saburi emia na isato ekebungo gia ikumi na gatano na kabere. Saburi 103 mstari wa 17. Zaburi emia na isato ekebungo gia ikumi na isano na ibere. Biblia inasema Basi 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 oyo bono ogusiririe omogaka ikara irang'ora oyo bono ogusiririe esibiri egocha kweri kweri omorero ore igoro ekere kere igoro babatenera mbuya mono. God bless you. Eh. Eh baba njugocha njugocha Eh, bona. tiga soma soma eh, baba I will amplify that. Okay. Korwa kare goika kare na kare obwanchani bw'omonene igo bore ase abamoirogete n'oboronge bwaye igo bore aba ase chinderia chiabo. Pastor, lakini mang'ana gotebi nobomaene nare bori. Igana Obomaene amaene amang'ana pastor gototebi bori. Am I telling you my stories? Ambe kana Am I nkobateneya. telling you my stories? Ambe kana I am nkobateneya. reading from the word of God. Ongosoma gosinga I ria am Nyasaye. reading from the word of God. Bwana ongosoma gosinga ria Oboronge Nyasaye. bwa Nyasaye will follow the children of the righteous. Ng'aba Hallelujah. oboronge bwa Nyasaye mbobwatie abana babari abegeni. If parents are crooked, Onye abaibori bare abakorekanu. Bible itotegererane. If you are crooked, Onye gokorekaine. your crookedness will follow your children. Obokorekanu bwao mbobwatie abana bao. Parents, if you are upright, Onye abang'ina mobotenene boronge abaibori botenene the boronge. righteousness of God will follow your children. Oboronge bwoba bwa Nyasaye mbobwatie abana bao. Lakini amang'ana ntoigwete. Ntoigwete bono. Notora. Yaani bono ntimorausiria kubwa amang'ana. Ao. Ekero ore boronge otenene buya omenyete obogima bore straight ase obogima bwao, oboronge bwa Nyasae bokobwatia abana bao. Gaki amang'ana tari amaya? Gaki nintigere abwo ndetebe ng'a narandire. Nintigere abwo abanto b'Omonene. Onye onde ore ase omosangererekano ogenderete who is still dwelling in sin. Onde okonya komenya ase ebibe. If there is somebody in the congregation Onde ore ase still omosangererekano dwelling in sin, ogenderete komenya ase swimming ebibe, in sin, kona gwakontigwa ebibe enjoying ime, sin, bwegokia ebibe ime, wow, obe it's upon you. nigoro yao, It's upon you. igoro yao. The righteousness will follow your Oboronge bwa children. Nyasaye ng'a bobwatie abana bao. It will follow your children. Mbabe bogotunyana abana bao. The next number. Enamba ende The ekobwatia. next number. Enamba ende How ekobwatia. we can build a lasting legacy. Ng'aki togochikwagacha omwando ogotigara kobo. Christian integrity. Bono obong'aini gose obosera bwa Christian obokristo. integrity. Obose obong'aini bwa obokristo. In the book of First Chronicles 29, verse 17. Amang'ana y'ebiro. Ebiro, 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 ebiro. 29:17. Somanga 29:17. Mang'ana y'ebiro. Baborika yachi amang'ana y'ebiro. Ori bono omorero ore igoro. All right, okay. Ehe. Ee baba. 17. 29:17. Igegoteba iga. Ehe. Mambo ya Nyakati 29:17. Nere eyo. Nero riyo yayo bwate. Iye ritang'ani mami. Nero tiango mulisi arasoma tugere gose nero bo. Yango soma ngo tuigwe. Yango toraigwa tura yango toraigwa mulisi naye asoma naye tumai go council. Ehe. Okay. Ehe. Nyasaye one. Aha. Nimanyete ng'a aye nigo okorenga enkoro. Aha. Naende nigo ogonkirie ogokirie nayare ayaboronge. Aha, igo igo mami uri otega mali. Ase enkoro endonge. Bas, igwa igwa abantu bamanene rero nari bikwane bikare. Nyasaye nkiagokire nakio. Edonkoro ere naki kuna kurobereria abande chi conspiracy chinchafu kuna koita abande koruse kuna koba ebiombe biogoita abande ayaita abande naye ogende n'abana bao bakobwati. That is it. I'm not tindaragereria onde. Ring'ana ria Nyasaye riateba abantu bamanene. Nyasaye gakirora buya naende omorisi. Nyasaye nigo agokiri naki igwa abantu bamanene. Aya namang'ana ya omong'ina Nyasaye Temina one. igwa igwa ehe. Nimanyete ng'a aye nigo okonde okorenga enkoro. Ehe. Naende nigo ogokiri nayare ayaboronge. Nyasaye. Ase enkoro endonge. Banchu bamone karatira Narwe bomorisi. ebinto ebio. Karakore masoesi abo karakore masoesi uratenene abo. Abanchu bamonene igwa igwa Nyasaye ore igoro togosaba oyo otorangeirie oborandi orangeirie abarisia obwate ekanisa yaye ere moyo yagoretwe na amanyinga a Yesu Kristo igagokirie na abanto babwate chinkoro chire naki agokirie na abanto babwate chinkoro chire naki. Wengine watasema Bande mbatebe. my heart is so black. Bono enkoro yane ere mwamu. My heart is so black. Enkoro yane ere What mwamu. can I do then? Nkibona ngokora rere. Should I perish? Bono ngozira. Should I perish? Igo ngozira. Because my heart is so black. Ekia enkoro yane ere mwamu. When I hear progress in the community, Bono ekero nkoigwa amagendo ya ase ekenyoro. pressure goes up twice. Enkoro ekona gwaka kabere gatatu. When a child passes in the community, Omwana gaetire ase ekenyoro. pressure doubles. Enkoro yendamwamu When a egwaka. vehicle comes in the community, Egariko yachia ase pressure ekenyoro. doubles. Enkoro gegwaka. Should I perish? Bono bono ngosira. Should I perish? Bono ngosira. The answer is no. Lijibu yaya. No. Yaya. Confess your sin. Angame bibe byao. Confess your sin. Angame bibe byao. The precious blood of Jesus Amanyinga aitegeta Yesu has amachenu. power to cleanse all your iniquities. Nabwate chinguru choko The precious blood of Jesus Amanyinga aria has Yesu. power to cleanse you. Nabwate nanyagogochena. You should not perish in your own iniquity. Togosira ase ebibe byao ebio. Just confess your sins. Aye Surrender your life to Jesus. obogima bwa And his blood shall cleanse you Namanyinga aye from nagosibia. all your iniquities. Bono ebibe byao byonsi mbisibigwe. Hallelujah. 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 And that's why Jesus died on the cross. Naki kiagerete Yesu agakwasa omusaraba. All thieves, Ebinto ebi byonsi. all drunkards, Bono ebi abakunyi all bonsi. the wicked, all those wicked Obubi bwakere eng'encho. will be cleansed Mwabosibigwe. when we shall confess Ekero turabyorokia in the name of Jesus ase erieta ria Yesu and surrender our lives na tutore obogima bwaitu at the cross of Jesus Christ ase omusaraba o Yesu That is why Christ came Naki kiaete Yesu that we may agacha. change our ways, Ng'atonchori chinchera chiaito. follow the way of the cross. Tobwatie enchera y'omusaraba. That is the only hope. Ekuna kwogosemeri gwoka. That is the only hope. Okuna kwogosemeri gwoka. If you have been sinning, Onye konya gogokora if ebibe. you have been conspiring, Onye planning, konya konya komonya konya komonya. Evil. Konya gokwanera abantu. evil. Gokwa koroberia amabe. It's high time now, dear friends. Bono chingaki echi It's high chiaetire. time now, dear friends. Chingaki In chiaetire. the book of Acts, chapter 17, Egetabu kiogokora ikumi na isano ibere. verse 30 and 31. Ekebunga emerongo etato na etato Listen to nemo. what the Bible says. Tegerera muna Bibilia goteba. Okay? Ĩ baba. Ehe, igwa, ehe. Ebiro biri byogotamanya. Nyasaye ni ombeti ng'atarochi korende bono korangeria abantu bonsi bakera ase baonchoke. Haleluya, haleluya. Eh, tware kobona macha na tokobatisa abantu bane baroborotu bwa kare na kare. No twakobatisa abantu rero nande baroborotu bwa kare na kare. Nyasaye agoteba abantu baonchoke. Verse 31. Kiagera obangire ritukagocha. Bas, notigira obaba. The day is coming for judgment. Rire The riekina. day is coming for judgment. Rituko riekina ngocharire. You can hide today. Rero nabo You okwebisa. can enter into Mindy's plantation. Nabo ogosoa bituma You can imirero. enter into HI plantation. Nabo ogosoa echae You imirero. can enter into the bush. Nabo ogosoa orosana But the ime. day is coming Konde rituko ngocharire. when you will not hide Ekero anywhere. otanyare Anything. kwebisa ande. You will not hide. Tokwebisa. You will not hide. Tokwebisa. Dear friends, Basani bana banju. when we look at the death of Mama Chemima, Okorigereria ogoku omong'ina Chemima. it turns to be a lesson to each one of us. Nabekonyarekana naende bamegeria amaya gochia ase The legacy she has left behind, omogana atigire magego. the fight she has fought, Esegi abeire okorwana. what she has done in her life, Okiakore ase obogima bwaye. it stands to be a big challenge to her children. Bono begochoka kobe gosegete okoresa What your mothers left behind, Ing'ai kinyowe mama omino atigire magega. don't go over to another side. Toba tobogera kogenda ase Walk emende. in that way Tara that ase leads, enchera eyio. that leads to everlasting home. Enchera eyio ekoraa gochia ase obokare na kare. In Jesus' name. Ase erieta ria Yesu. Amen. Nataka kuomba. Bono ngosaba tore. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ya kwamba Bwana umeweza kunena pamoja nasi. Umetumia mtumishi wako ambaye amelala sasa, asikii haoni chochote, lakini maisha ambayo amekuwa akiishi yamekuwa fundisho kwetu, kwa kila mmoja katika maisha haya, yamekuwa fundisho kwa watoto wake. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba Yesu ukatuoshe Yesu ukatutakaze katika maisha yetu. Damu yako iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kutakaza kila mmoja, ina uwezo wa kuandaa kila mmoja atakayetii na kukubali njia ya uzima wa milele. Asante Yesu. maana umetuandalia maisha ya umilele. Asante Yesu kwa sababu ya familia hii. Asante Yesu kwa sababu ya mama ambaye amelala sasa. Maisha yake yanatutangazia ya kwamba tunahitaji kutembea katika njia ya uzima wa milele. Mapenzi yako yatendeke sasa, hata tunapotoka na kwenda sasa. Baba, tunaomba ya kwamba wema wako na fadhili zako zizidi kuwa pamoja nasi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. There was a choir that was supposed to sing. Ilikuwa kwaya gani mli? Ekwanire goteanĩrĩrie Ensoko. Ensoko. Ensoko, where are you? Ensoko Ensoko, are kaimuri. you there? Ama mumeenda? Ensoko intango soko kuya kayire. Wameenda? Ensoko. Wameenda? Okay, wako. Sasa Ensoko, nyinyi muje msimame hapa. Ensoko muje mutini muina. Very fast. Bwango mono. Very fast. Bwange Ensoko. Ninataka niombe ngusabande turusie rongori. Turusie rongori. Nataka niombe turusie kere kwaya kona gotera aria. Ekwaya iko na gotera kurusia rongori. Igonga matanga taraera na abanjire sana abantu abaya muri mukirete kiri kiri abantu bakwenda igoro bakolekana igo. Obo bana. Abaigoro bagochia. Tiga macheso. These people are traveling to heaven. Ala. Abaiga omogando These igoro people are going to ogochia. heaven. Omogando igoro ogochia. Amatanga ndokorora esakasaka gochia abantu bono okuminga abantu abasirete ense bakaera tata mbuya mono ni Nyasaye abaseni igoro nkwenda muri. Keep it up. Aria ekwaya motere na. Ensoko njugo chimoina aga aga. Tunataka tuombe. Tunataka tuombe. Ensoko tunguchaka turi gusaba njuwange bange. Tunataka tuombe tukusanye rongori. Gusaba turi turusie rongori. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Imefika wakati kila mmoja ataingiza mkono katika mfuko wake. Tunaomba ubariki watu wako, ubariki kila mkono utakaoingizwa kwa mfuko kwa ajili ya kutenda jambo fulani, kwa ajili ya kuonyesha upendo. Asante kwa sababu ya mibaraka, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Haya kwaya, tunataka tuanze kurusia rongori bancho bomanene tetoruchake kurusia rongori. Daniel, my brother, I know this is your home. Come. Eh. Eh, moko ende moko begalioka. My brother, come. I know this is your home, but I want to request you to be in church. Tutafanya pamoja na wewe. Asante sana. Pea ye mic. Pea ye mic. Abana ba Nyasaye mbuya mule mbuya mule nande pastor mbuya mono. Thank you so much. Nomong'ina mama chiemima mbuya mono ase tukiria erero amang'ana twairwe twakinire nande twanurire ase enkoro Nyasaye abaseseni na Nyasaye aseseni pastor. Pastor rende yaikire ngaki ya erongori egento togokora bono nkorengia etogocha chigurupu. Eh, togochakira ario mo my brother. Tunaanza huko. Amungocha buya buya muna abasongo muna mwakira silingana iga na Nyasaye abaseni na nasukurwa. Mose ni kuchinsa chonse. Pole pole tu mnatembea, unaweka hapa, unarudi na keti. Tukimaliza tunakuja hapa, waheshimiwa wako hapa katikati, mnakuja mnaweka, tunamaliza tunaenda buya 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 bosera bwanseranire buya igo. Abantu bamane bono chaka. Kurwa. Nchulende gaki, bantu bamane nchuo. Korwa etenti gatocheka. Nchugocha, nchugocha, nje nachakire ma mane nabaseni. Ndia mono, nchugocha, nchugocha, nchugocha. Tochakira bantu ba Nyasaye iga iga. Tenera, eh, go nchugocha. Njoni, njoni hapa. Njoni hapa. Njoni haraka na Mungu atawabariki. Tembea hapa mbele. Bia mono baba, mona goseni. Nyasaye goseni baba. Nchugocha, nchugocha, bia mono. Bia mono abantu bomonene. Nyasaye abaseseni. Bia mono, bia mono. Bia mono, bia mono. God bless you. Bia mono. Nyasaye abaseseni. Bia mono. Bia mono. Bia mono. Bia mono, bia mono, bia mono, bia mono, bia mono. Bia mono, bia mono. Bia mono Elda. God bless you. Asante sana mwaka. Bia mono. Thank you Maki. Asante sana. Barikiwa sana. Bia mono sana. Bia mono, bia mono. Nchungora ngora ngora. Bia mono. Bia mono. Ande kwera na goikaransa. Bia mono. Nyasaye abaseni. Bia mono. Bia mono. Bia mono sana. Nyasaye abaseni. Bia mono. Bia mono. Eh, chibango iga. Bia mono, bia mono. Mono na abaseni. Bia mono. Bia mono baba, bia mono. Nyasaye aguseni baba. Bia mono sana. Thank you my brother. God bless you. Thank you so much. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono mwaka masagege. Mbuya mono mono. Nyasaye aguseri. Mbuya mono. Eh. Nyasaye aguseri. Mbuya Toche mono bono sana. Mbuya mono. Na toikere iga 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 gocha. Mbuya mono. Yabana nyabana wa Nyasaye. Mbuya mono. Tigocha iga. Mbuya mono. Mbuya. Mbuya tena bibi. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Bono twachira twachira bono. Mbuya mono mami. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono baba. God bless you. Barikiwa sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Njugoja, njugoja, njugoja. Hii ni hiari, inaitwa sadaka ya hiari. Sadaka ya upendo. Bari njugocha iga. Bari bari kuraria. Njugocha iga. Abana ba Nyasaye ngora ngora gocha. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Njugocha, njugocha abantu bomonene. Mbuya mono sister. Mbuya mono. Mbuya mono. Oyo mami, mbuya mono mami. Bari bari kurari njugocha iga. Tokore bwange embura etaracha. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Inchuo ase obwanchani obonene. Tirimboka gocha baba, mbuya mono. Nyasaye abaseni. Mbuya mono, mbuya mono. Bono esekendi aitebo njugocha. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Tirimboka iga abana ba Nyasaye iga gocha iga gocha iga bwango. Embura Mbuya mono, etaracha. mbuya mono baba. God bless you. Nyasaye abaseni. Mbuya mono. Tena iga tena tirimboke bwango. Tiga Barikiwa goika sana. chinke embura etaracha. Mbuya Mbuya mono mono, Nyasaye mbuya mono. abaseseni. Seseniwa, seseniwa abantu bomonene. Nyasaye abaseni. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono sana. Bantu bomonene seseniwa. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Asante sana my brother. Asante Mbuya sana. mono mama. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, teremboka goja, teremboka goja. Baba. Njoni hapa. Mbuya Njoni mono. hapa. Bwate yao. Chuo. Bwate yao. Eye chi uniform. Asante sana. Asante sana. Mbuya mono. Asante sana. Asante sana. Oh, kali moina. Mbuya mono, tirimboka iga. Asante sana. Momuro. Mbuya mono. Eh. Mano mbuya mono, mbuya mono. Rarira nyoko. Mbiyoli. Ndiwaje. Kalisa. Mbuya mono. Sawa. Asante sana, asante sana, asante sana. Tunaendelea, tunaendelea. Aya, aya. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Bono moino dani, bono moino togocha. Abaheshimiwa nabo bara abantu bomonene. Abantu abaya. Abaheshimiwa bonto jango. Abantu abaya nabo bara abo. Abantu abaya nabo bara. Abantu abaya nabo bara. Abantu abaya nabo bara. Babo daktari nabo bara. Babo director Sunlight nabo bara abantu abaya boka. Jogocha, jogocha. Jogocha. Jogocha abantu bomonene. Nyasaye abasesemie. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono director ando make sure bwa abantu chifomu bande na chirachio. Barenta abana aga. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mogaka mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono mogaka. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Oh my pastor you are here. Hata sikukuona my pastor. God bless you my brother. My brother God bless you. Thank you, thank you, thank you. Mbuya mono. I na call my sister mosomio na kwere Biblia ane lero. Thank you so much. Asante sana, asante sana. Asante sana. Ma bachire bosia. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Nyasaye abaseni. Bantu bomonene Nyasaye abaseseni. Asante sana. Asante sana. Asante sana omorisiemi. Nakororire. Asante sana omochokoro. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya ah, moinarire ndaria abaheshimiwa baria. Mba mbachabori. Notogocha bono bali abaheshimiwa bali bamoino notogocha bono. Pole pole kwa upendo mwingi. Tembea hapa mbele. Na Mungu atawabariki. Njoni, njoni bali bamoino ali abaheshimiwa bali. Nchugocha, nchugocha. Nchugocha. Mbuya mono, mbuya mono Nyasaye abaseni. Nchugocha pole pole ase obwanchani obonge. Nchugocha orokia obwanchani obogocha iga omonene abasesenie. Nchugocha iga. Mabudani gwakorire egasi engiya. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndisi TV wako hapa. We are aware of your presence. We gonna give you something small before you leave. We are aware you are here. God bless you. Thank you so much. God bless you. Okay, nchuo nchuo abantu bamanene nchuo nchuo nchuo. Thank you. Meanwhile, in this TV director, if he is there, that leader, Wamwabo. just come. Nchiolere mamo mino mbuya This TV, please come, come over. Whoever is in charge, please come over. Asanteni sana, tunashukuru. Asanteni sana, asante sana, asante sana, asante sana. Tutate koboria omorisi otuoria asabe, elder, just pick it. Tutate koboria omorisi otuoria asabe, elder saba. Ase ng'encho esadaka. Twegenango omwancho wa Nyasaye abana bao barure erongori nabekonyareka Nyasaye oitu ng'orire echanda otabwate ekiagochiera omorigie enchera agochiera omoikia ase omorembe bono eye yarurwe omotongi ore igoro koranchebe ogosiri kwabe nase amate eye esireire ase eng'encho okonyora erongori bono konya bonsi twasabera ase ete Yeso omogori oito. Amen, amen. Asante sana, God bless you elder. Tuna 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 Oh, naroto mbali bali bato munchuocha nchuocha bali bato munchuocha kamuranche mbali bato mnabaheshimiwa tukiwafungia nje itakuwa vibaya sana. Hayo ndio makosa makubwa tutafanya ya, ya chinai. Kwa hivyo tunawapa mna bato mubatote, lakini hakuna story, hakuna story. All right. Che natomwa Leta hiyo plate, leta hiyo plate haraka haraka. Okay, so kwa na mwa igo natomwa na omodirector Solomon Choti oyo ore director bwa area eye orwa 1000 nere eye. Good. Ayo mwaka no montumia. Aha. Ndabona pastor ase eng'encho marandi amaya kwania mpaye efamily omochie obwana na inche nanyora omoishimiwa arenge asegete gokwana amatanga nare ase etabu nyankama nang'a 3000 ndetere efamily ya omochie obwana gwachumura nang'ete yange Friday lakini efamily yamanyete inche goteba pore ase eng'encho omong'ina arenge efamily omochie omogare igo omoishimiwa omochokoro michira otebire pore ase omochie obwana igo omochokoro goika arenge arakini ase eng'encho itanyarekana kwa niaba ya rambirambi omochie obwana pore omochokoro michira mbuya mono. Mbuya sana. Kwa hiyo tuwasikiliza mang'ana maya. Mbuya mono sana. Sasa hapa mbele tuna Ndisi TV coordinator ambaye tutampa nafasi. Muna mulego maeto mubwatire muna guchiesa abande bakaroja ase bararinga mang'ana agenderera ta ano mukona kobetana ebite maega abu inwe aria mobetanete ebite ase abanto bakare etaria mang'ana manene. Eh, bona bachukuru barosetio program Ndisi TV to be here today to stream live stream hapa leo. Kwa hivyo nataka niwape nafasi waongee tu na moja, alafu basi I will take this mic back to the chairman then you proceed. Thank you. Eh, asante sana Pastor Siribaga. Eh, abancho omonene turasama bene abakwania mbuya more. Eh, mbuya mono ase ribaga. Ah, omong'ina Chemima okorire engaki yaye twachire komwakera okwaeri. Eh, egera agende buya. Oyo gokwana omosia akorokwa Hesbon Nyamete from Ndizi TV. Eh, Ndizi TV namakumeti ng'a Ndizi TV nererie ene TV ngaete most of them mwaemanyire. Ah, mbaringa bamaete TV by the way. Ah, good. Ah, number of people. Thank you. Ndizi TV ari mwao nabo ogosachi eiro buya iga oimoki igoro ase Star Time na Go TV no tore. Ekero gwa ase onya ekero gwasachirie yangire gocha what you do okoimokia eria eri igoro kidogo naende okore scanning naende nabo okoenyora. Origereria iga aria ntobwate ebipindi ao ao bibiga togosemia igoro ya chisukuru igoro ya chikanisa everything. Buna twagachagete omoroberio korwa mambia onye kwagaetire bosie ekamera bobe iga gose onye kwagechire onye kwaragoseka oyo otarenge iga nabo arang'a nyarebe nakora ring'ana gete motwe ase gete iga. Pole sana ekero ntwaigete kobata in the morning because since we started this streaming, abanto baria batanyare goika igaa korwa aria ense ya ng'umbu, nabo baroche kera egento kegendererete, buna gese bagotera, buna kere gese kera egento kegendererete gese mbaroche buna amang'ana agendererete. Chiofisi chiaito chigotoka aria Nyakoe, buna omonto akoenda Kisumu, eside ya aroro ase enyomba ekong'a New Brighton Apartment. Ekero tokoenda ase ensemo ye chiwebsite, Facebook, YouTube na yeah, Facebook, YouTube na website. Ekero okoenda ase Facebook, okorika Ndizi TV News Digital. Onye tokorika amanyete ayio atato, yakoirire orwao, naende orwao nabo ogotigwa isiko gogotwerwa. Make sure kwarikire amanyete ayio ase ng'a Ndizi TV News Digital abwo Facebook. Kogocha YouTube, andika Ndizi TV News. Gokoenda website okorika www.ndizitv.net abwo nabo ogotonyora. Ntwacha na abaminto igaa nabo bakobakwania abere atato iga. Mbuya mono, inche nkorokwa Victor Sultan Oibobangi, igo nacha komoinyori ng'a twacha korwa pole chiaito ase eng'encho y'omochokoro bw'omong'ina oyo ore one of our directors okorokwa Kennedy Gisemba. Madam naro oria okwana igaa amang'ana amange sana orwe omogano buna achiete ng'umbu. Madam korwa Ndizi TV twarure pole chiaito on behalf of all the employees because in, in one way it efamily eye is family to our one of our directors igo korwa Ndizi TV twarure pole chiaito naende buna atebire togenderere korigereria Ndizi TV tosemanie mbuya mono. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Now I want to call upon the family members. Abachokoro, abachokorori, abana bomong'ina, abanto bonsi twataka ko dedicate them. We want to dedicate them now. Twataka kuwaombea. Do we have pastors here in the congregation? Please come. Pastors, please come. Pastors who are here, please come. Like Masagega, I saw you somewhere. You have sneaked out. You are there. Ncho, ncho. Abachokoro ebichembene bonsi birembe kwese yote hiyo kuja hapa mbele na watoto wa mama watu waje mbele abalisia bali babekera magoko kuruo chikanisa nataka muje muweke sako hapa tunapo dedicate this family kwa nini ngemogusukwanira you should be here nyinyi ni watoto wa mama please come all elders come and stand behind them as we are dedicating them now. Nchuo abana bomong'ina abachukuru bomong'ina abachukururi abantu bonsi nchuo tutate gusabira family. Efamily gusukaime abalisi babere isiko. Okay. Aya, abalisi tata mubaetanane inu. Wa family wache kuje tu, musonge hapa familia tafadhali. Sikochi ya baba. Sikochi ya. Abagaka abalisi babaetanane isiko. So abalisi kwa kuja mubaetanane. Neba neba tuli yo mugutano as long as you bekira magoko just come. Ine mirimo yo munene okora wherever you are. Bona bantu munene tutete gusaba, tutete gusabire family. We want to dedicate this family. This is the only thing that we shall leave behind. Kobatika sama okanya sae ayarebo balenda ngoba unite ngokore ebintamo nakomenya mna abantu bomonene. Kwa hivyo tunahitaji kuomba sasa. Kuna yote ambaye hajaja? Kuna yote ambaye hajaja? Basi tunahitaji kuomba. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya familia hii. Baba, tunaomba waweze kuwabariki, wategemeze, wanemeshe, waunganishe pamoja kuishi kama watoto wako wakiwa katika ulimwengu huu, na uandae familia zao kwa ajili ya njia ya msalaba na njia inayoelekeza mbinguni. Sasa wategemeze katika neno lako na waandae kwa ajili ya uzima wa milele. Baba, tunaomba ukawape umoja, ukawape upendo, ukawape wema wako, uzidi kuwafunga pamoja na kamba za mbinguni, waweze kuishi kama watoto wako. Ikiwa Bwana kuna njia ambayo shetani atajipenyeza na kuingia kwa familia na kusambaratisha kwa familia, katika jina la Yesu Baba, tunakuja na kinyume cha nguvu hizo za shetani na kusema ya kwamba neno liwaunganishe pamoja, liwaandae So chairman now, take over please. Otuelekeze korwa bono. Mbuya mono. Eh, mbuya mono pastor ase eng'encho ering'ana rigiya na omoroberi omuya obeire okoera ritang'ani tiga mbairanie mbuya mono. Mbuya mono abacha ase omoroberi omagokoro, mwabeire abaturibu abaya, naende Nyasaye tiga aenderere kobasenia ande onsi ase mokoba, mobe iga. Omoroberi mwakorire omuya, naende Nyasaye tiga abakwe, naende mogenderere kobakwa botambe. Bono ekero tokarochi gokora, igo nare korangeria omorisia Jason Chwango, erinde oiranerie mbuya mono ase eng'encho yaya. Mbuya mono omorisia ase ribaga, na inche ng'iranerie ng'a mbuya mono ase abaminto abarure chingongo ao ao ase eng'ina ase eng'encho ya baba, oito tari amo gochakera rituko riria asirete. Tiga mbabake naende mbatogi, ekero mokorwa motoiranerie amasabo ase chinka chiaino mogosaba, nainwe mwenyore enka ya bwana ng'a omong'ina orenge bw'omoerio omogaka bwana, nere nate natiegete ko korara. Omogaka bwana aba iga abwate abang'ina batano, igo bo buna yanyarekire omogaka omane ateba bonsi baerire, bono abwo twatigaire chinka, abana ba bwana, abasubati baria bagachiete chingo chinsobo, mobwatie amang'ana aya omong'ina agakorire bw'omoerio, na intwe toseneneke. Naende tiga ng'irane ng'a pastor mbuya mono ase eng'encho Nyasae agokonyete korwa Nyamira konya naore, gwatorenteire amang'ana amaya naende amororo, na kera oyomo gakogenda ase enka yaye, ense yakeire, tobwatie amang'ana pastor agotebia egere naintwe tochia konyora ogotooreka gokorwa ase Omonene ekero arenie oboruoti bwaye. Tiga mbairanerie ng'a ekero mokogenda chinka, Nyasae abaruserie ebigocha ase chinchera, erinde ekero moraike kera oyomo ase enka, Nyasae abairanerie ng'a mbuya mono ase eng'encho mwatorentera twensi amasabo. Mbuya mono, naende tweraneri twensi abana ba Bwana buna tore inse, na kera oyomo iga abwate omogoko omonene ase eng'encho mwacha. Nyasae okobaira, abaire buya. Tosabe engo, tosabe engo. Torakire ango tosabe omong'amo osobe omong'ina naende omonto osirire oo, torakire ango tosabe. Omotongi Tata Nyasae, na Yeso na Omoika Omochenu, ritang'ani aba tore moyo tiga togotogia naende togotebia ng'a mbuya mono, ase eng'encho Tata Nyasae totari amo nomong'ina ominto, abaminto abacha, baseseni Tata Nyasae ekiara egento ekemo barente aa namasabo, na gototebia toreme ekiara amakweri nagendete koba aroro. Twagosabire naende twegenete aa Nyasae ekero okobarusia, ekero kobaete chinchera bakorina chigari chirosi na amagoka a mwanyabanto, ne chi ne chipigipigi, ekero kera oyomo araike buya aka Tata Nyasae obo obuya bwao bororekane. Na pastor Tata Nyasae nere ekero ararue aa, ekero aragende ase are ase akobera, abe amo naye, atweke ense atweke ense enke ya bwana, gekoera Tata Nyasae nare amo naintwe. Twagosabire naende twegenire ng'a gwatoigure, Aye totabeka boronge tonyabekere goetera ase erieta riao rigiya, na Omwana o Yeso Kristo ore Omoboori oito. Amina. Mbuya mono. Arore, korende tinkorora, Makwana y'aramaya, korende tinkoyaigwa, Ebio bionsi pi mbibe bosa. Mbandangerie amarieta, amarieta y'ogokumia, Mbaganie chimbarore, korende tinkorora, Makwana y'aramaya, korende tinkoyaigwa. Ebio bionsi pi mbibe bosa. Abasani nabatebe tware gotera amo, abande nabatebe oyo nomwana omuya, basegasege ero bandorere omoerio. nabatebe oyo nomwana omuya basegasege eryo bandorere omo eryo korende byonsi pi bibe busa. Abande n'abatame. Ritukerimo nirwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa. Ritukerimo nirwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa. Badangeria amareta amareta yogokumya bagana chimbarore korana tinkorora bakwana yaramaya korana tinkoyaiwa ebyo byonsipi bibe busa. Badangeria amareta amareta yogokumya bagana chimbarore korana tinkorora bakwana yaramaya korana tinkoyaiwa ebyo byonsipi bibe busa. Abasani n'abatebe tware gutera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege eryo bandorere omo eryo korende byonsi pi bibe busa. Abasani n'abatebe tware gutera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege eryo bandorere omo eryo korende byonsi pi bibe busa. Abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka. Nomanye tabasani bao ayemba gotame onchokera yeso noisago kwano nyambono. Bwenyorere ribaga ri'obogima bwa kare. Kwana kwebora rinde, nindi aye orakwe. Rituko erimo nirwasenseye, abaibori bane barere n'obororo, abana baminto barere bakweumia, ebirero byabo mbibe busa. Rituko erimo nirwasenseye, abaibori bane barere n'oboronto, barere bakweumia, ebirero bya amareta, amareta yogokumya, bagane chimbarore, korene tinkorora, bakwana yaramaya, korene tinkoyaiwa, ebyo byonsi pi bibe busa. Bandangeria amareta, amareta yogokumya, bagane chimbarore, korene tinkorora, bakwana yaramaya, korene tinkoyaiwa, ebyo byonsi pi bibe busa. Abasani n'abatebe tware gutera amo, abandi n'abatebe oyo n'omwana omuya, basegasege ero bandorere omo ero, korende byonsi pi bibe busa. Abasani n'abatebe tware gutera amo, abandi n'abatebe oyo n'omwana omuya, basegasege ero bandorere omo ero, korende byonsi pi bibe busa. Abande n'abatame ekyagera ngotyoka, abande n'abatebe. Bandera kubarwanirira nabo igo ritang'anio manene ngoteba ng'otwabire ebibe tokora gotura abanyabibe nasabire onde koba muna intwe gwetera ase Yesu Kristo omorito. Mtwali wapi? Kuja hapa utamaliza kazi mpaka mpaka tuende. Haya, anza. Fundi wa mtambo kurudisha, kurudisha chini. Utamaliza mzee kazi mpaka uambie umemaliza. Kwa hapo hiyo. Basi ni church. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe, nomanye tabasani bao ayembagotame, onchokera Yesu noisago kwanonya mbono, bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe, nomanye tabasani bao ayembagotame, onchokera Yesu noisago kwanonya mbono, bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare. Natimokire, natimokire, natimokira abaibori bane tigakorera. Natimokire, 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 abana bane tigakorera. Natokore emirimo ya Nyasaye natokwane amang'ana amaya Jeremia, baba ochire. emirimo gekoera natogende igoro gakorangeria marieta ningeo gakorangeria marieta igakurangeria marieta igakurangeria marieta igakurangeria marieta nimbeo. Ah, tunataka kusema wale wote ambao wamehusika kutengenezea mama nyumba yake bali bonsi basanga singinjo kwagachi nyumba ey'omong'ina we say God bless you so much. Totene saba seni mono. Keep on doing good. Gendera gokora amaya. And God will prepare you again. Nyasaye nabarira nende. Don't get tired of doing good work. Tomorrow sasa gokora amaya. So I want to read from the book of Isaiah chapter 57. Isaya mirongo itano na isano na ibere. And I am so interested in verse 2. Ase ekebungo gia kabere nango tigosoma koru. And the Bible says, Bibilia gegoteba they shall enter into peace. ng'a basoe ase omorembe. They shall rest in their beds. Mbatimboka ase ebitanda biabo. Each one walking in his uprightness. Ekero oyomo ogotara ase oboronge bwaye. The Bible refers to the grave as a bed where we sleep. Ebibilia egegotoirania torore ng'a ase chimbera na ase We ekero sleep tokora- while torare. waiting for our Christ Jesus. Toraire oo togathi Yesu itekera Today we are witnessing Rero twabere birori. that we put Mama Jemima on our bed Ng'a now, twabekire omong'ina Jemima ase egetanda kiaye. awaiting for the morning resurrection. Aganye okobua emambia When that okobokigwa. glorious trumpet shall sound, Ekero egetureri kiobone kerabue. all the graves shall be opened. Chimbera chionsi ng'a chimanoke. All those who are sleeping in the dust will hear the voice of the Lord. Bari bonsi bare ase ime ase chimbera This is our consolation now. This is our consolation now. That that glorious morning, when Christ shall come, when we shall hear the truth, the sound of the trumpet, ekero turaigwa eriogi egetureri all that are sleeping in their beds, bari bonsi bare ase amarero abo they will hear the sound of the Lord. ng'a baigwe They eriogi ria will Nyasaye. wake up to join with Christ. ng'a baboke na gosangana na omonene It's either two, it's either ways. Igagoteba They ase will chinchera chionsi. resurrect either to condemnation abande mbaboke gochia ase or ekina, to eternal life. na abande ase obogima bwa kare na kare But we want to thank the Lord the way Mama Jemima has been living. togwakera Nyasaye mbuya ase okomenya She kw'omong'ina prepared her Jemima. way when she was alive. Iga riga chinchera chiaye kare moyo And today the Bible na says rero bibilia gegoteba we are putting her on our bed. ng'a twamobekire ase She will oboriri keep bwaye. resting on our bed no akoba ogotimboka until the resurrection morning. mpaka emambia okobokigwa Dear children of Mama Jemima, abana abancho bomwe grandchildren of Mama Jemima, Abachukuru ba Jemima. great grandchildren of Mama Jemima, abachukuru na abachukururia your grandmom has slept now. bono munyogokuru We are putting her to rest on our bed bono twamobekire ase until the resurrection morning. mpaka emambia okobokigwa This is our consolation now. okubona kwogosemeri gwitu That when that glorious morning comes, ng'ekero emambia obonene erache all graves will be opened. ng'a chimbera chionsi chimanoke Mama Jemima will be among the graves that will be opened, omong'ina Jemima naboyo machimba chiche igorwe and they will hear the voice of the Lord. ng'a baigwe eriogi ria omonene But for now, korende ase bono but for now, korende ase bono the Bible says, bibilia gegoteba because of sin, ase eng'encho y'ebibe because of sin, ase eng'encho y'ebibe now man perished forever. bono omonto nabagosira kare na kare Perished forever. omonto agosira kare But na kare because of everlasting love of God, korende ase obwancha bwa Nyasaye bwa kare na God kare sent Jesus Christ to come. Nyasaye akamotoma Kristo That agacha nobody should perish. ng'a onde taba ogosira But after Jesus had accomplished this mission, ng'a ekero Yesu akora emeremo eye now God said, Nyasaye agokwana now because of sin, ase eng'encho eng'encho y'ebibe. Because of sin, Ase eng'encho y'ebibe. man will go back because he's the dust. Bono mwanyabanto nairane ekiagera ne- nebuse He's the orotu. dust of the earth. Orotu rw'ense. So man will go back to the dust. Bono nabo nari mwanyabanto akoina ase Sleeping riraba. on that grave Atimoka ase riraba ere ase until embere the eyo. resurrection morning. Goika emambia y'okobokigwa. Bana bomong'ina mbara bakoma. Bana bomong'ina. Bono ba ong'era bana bomong'ina mara barute bono. Bacho koro nyumba roho bonsi baye kuwa pewe wale ambao wanataka whoever wants do it. Afanye. Oyo bwanjire na bakoruta abachukuru bari bomong'ina. Yule hataki akae tu kando, lakini wengine wote wanaotaka kuhusika Eh, naona ya, naona ya, naona ya. Ana mara banaro. Chiki chiko kweru lazima. Makoro torarire buya. Igo. Igo. Anybody else? Kwa wachokoro. Anybody else again? Ngero mwako yoga, nyango lengo cha ngero yondo yoga. Kuna mwingine hapa. Ngero mwaka mulisi unyango la mara basiko jenda. Sikoja. Mwamara banege chiko. Eh, basukere basukere basukere. Leta kuja. Ka ka mulisi nyango. Ka mulisi nyango. Nyango lesi. Ando ndo vile tinararuta maraba ngojo tigare. Ngojo tigare. Basi. Sasa tunataka kuomba. Tunataka kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena. Hivi leo Bwana tumemweka mama akaweza kulala katika kitanda chake akisubiri asubuhi njema. Watoto wake, wachukuu, vilembwe, vilembekezo wote tunawakabidhi mikononi mwako. Mibaraka yako iwafuate. Zaidi ya yote Bwana, uwaandae kwa ajili ya uzima wa milele, ili utakapokuja wote waweze kukulaki mawinguni. Lakini kwa sasa mama amepumzika na tunamweka hapa aweze kupumzika mpaka asubuhi njema. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Haya. Natimokire omong'ina one tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera natimokire. Ritukerimo nidwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa ritukerimo nidwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa. Bandangeria Marieta, Amarieta yogokumya. Bagane chimbarore, ora ndatinkorora. Korende tinkorora Makwana yaramaya Korende tinkoyaigwa Ebyo byonsi pi Bibe busa Abasani n'abatebe tware gutera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa abasani n'abatebe tware gutera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abarate gotindeka kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao ayembagotame onchokera yeso noisago kwanonya bono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao ayembagotame onchokera yeso noisago kwanonya bono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare natimokire natimokire natimokira abaibori bane tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera natimokire natimokire natimokira abasane bane tigakorera natimokire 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 abairi tigakorera natimokire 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 omugakone tigakorera natimokire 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 omongino netigakorera natimokire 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 abana banetigakorera natimokire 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 abana banetigakorera natimokire Milele. ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh, oh, oh. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, oh, oh. Japo machozi yatiririka, eh, eh, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, Kifo, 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 popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Uko nyumbani Jerusalemu. Yesu wetu anapotoka Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba sana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana. Siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Hold on to your seats, KE. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani Oh, tena tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru oh, oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu mm. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu oh, oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana oh, tena tena tena, Tutaonana tena, yani tutaonana ninajua tutaonana Tutaonana tena, yani oh, tena tena tena, tutaonana tena, yani ninajua tutaonana tutaonana tena, yani tutaonana tena. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. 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 You know what's the best gift you can give yourself this year? The ability to create amazing videos. And right now, most Hello, mommy. Hey, how you doing? It's been a long time. I miss you so much. Ingewezekana nikupigie simu tuonge. Eh. Miaka 12 sasa imekwisha. Najua mami, nimejaribu sana kutafuta mwingine kama wewe sijapata. Ah, nina monto nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane nina monto nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane. My brothers and sisters, this is my special condolence to you all that lost their mothers. I mean, the pain of losing a mother grows every day as you grow older. And to you all whose mothers are still alive, whether she's disabled, as ignorant and as less exposed she is, as poor she is, please give her the best. That's a gem in your life. My unbecoming wish has always been that my mother just comes around for a single day, even a minute or a second, to see what a tiny boy has grown to be. That has always been my prayer, and one day I believe I'll get to meet you again, Mama. Rest in peace. Nina monto nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane nina monto nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane. Bona abana ba minto tigangera nenka torakwana oyo ito mama omino okoiborete kiomoroche nkaria natwara ring'ere nagura nsekere magetatara oyio nere mama omino nabange bakogania ng'ina nabegetong'o otasometie abaroro bamoroke mama igo bona abana ba minto mama omino karo mobeke egari yago ime moire nonya Kisumu arie enswe moire Masai Mara morine nonya na endega egokie mogorere akayanga akaya morosie tuki nere abwenere engaki nere oraganie omokorere ebi bionsi korende takobaroro nabari basiririe abamama babo pole gaki naende pole Nyasaye kagocha ntumerane tochengamo twensi. Nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane nina monto nachia benekerema ah, ondeta iyo oramogwekane. As I reach my house, I see me got a small wall. And the flowers, they are just a symbol. It shows us that this life is so short. If we leave these flowers here today, and tomorrow we come, we shall find that they have faded away. Because they are just flowers. And when we place flowers on the gravesite, it announces nothing else other than to remind us. Reminding us that our days are very short, our life is very brief. As short as the flowers. So when we place these flowers on the graveside, it shows the love we have to the late. Number two, it reminds us that our life is as short as these flowers. And therefore now we want to place these flowers now. We need to start with the eldest. The eldest son. Ya hiyo mugaka. Basi, aba deaconess bali bakomu bakomusiganga bali bakomoroka limbara. Wewe. Onyesha yeye mahali anaweka. Mugaka, unchukara. The eldest son. Omwana omutangi nere oyo okobeka riuso Mugaka. The next son. Oyo okomobwatia Son. We are talking of son. togokwana abamuratira barakora. Right, Grace is here. Oh, please. Bless is there. Grace, Grace, yeah, Grace is there. Weka naye awo. Aya, the next son now. Now you kobwati naende. The next son now should be elder. But you should do it with your wife's elder. Abalisia Be blessing it with your wife. abana bangira baino ngai baje. Thank you so much. And next, next abangi abasubati. Oyo kobwati abasubati. Come, weka muga mungina weka Chini, abasubati. Numwana bumungina weka una baba. Aya next. Oyo onde. Next what? Bana bumungina kuja. Kujeni abasubati nyumo beke. Basubati Banga bali bomungina abasubati banga Basubati abasubati now. babiziko baitu bajedaria. Basubati now. Tunataka tunataka kuingia kwa grand grand great grand grand grand. Bono nkosotora ase abochi korwa abachokoruria. Eh, weka weka baba weka Weka, weka. weka. Aya. Sasa the wachukuu sasa. Ya ya ya. Nao Mwana ase sasa. amonere abachokoro. Aya sasa. Aya wachukuu njoni. Kuna grandson, great grandson. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Wote walo wake kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na Tusabe. Mutongi nyasaye oitu korwa emambia kwabere naintwe korwa ase twarenge aria aiga ase enyomba ya omong'ina Jemima yare kwagachi na abasae baito abwo nyasaye twabigesa amagoko ao bono omong'ina ase arwe na twamobekire ororo ase erieta ria Yesu malaika sote wa mbinguni wapate kuzingira hapa eriegere nyasaye oitu ekere nyachieni agotaka gotema binde ase okiwa ase erieta ria Yesu bono abana batigaire bomong'ina na abachokoro na abachokororia eamate nyasaye gocha enke iga na abairi babeire kirori ng'a omong'ina Jemima obeire okorwa ase oboiko bwa ense bono ogatimogete ase embira ekero rituko ria okobokiwa obararwa bakogenda bagende na omorembe na omorembe otigaye enke eye iga otorange ase erieta ria Yesu ore omobori oito. Sasa watoto wa mama, wachukuu, vitukuu, tuingie ndani ya nyumba. Amina. Okera Yesu noisagokwana nyambono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare kwana kwebora rinde nindi aye orakwe numanye tabasani bao aye mbagotame onchokera Yesu noisagokwana nyambono bwenyorere ribaga ry'obogima bwa kare natimukire natimukire natimukira baibori banetigakorera natimukire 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 abana banetigakorera natimukire natimukire natimukira basane banetigakorera natimukire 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 abairi tigakorera natimukire. Omogaka one tigakorera natimokire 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 omong'ina one tigakorera natimokire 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 abana bane tigakorera.